hnamv yaac guangc zuiz, ninh ziangh yaac daaih weic maaih yie nyei maengc mbuo norm zoux gong bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv maaih weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn-lorqc haic, duqv hlopv siang-gu'nguaaz, hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh, mv baac goux longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, zengv muoz yie gorngv, hingh mun nyei qangx dangh jiex mbuo zaangc. Yie ziouc duqv hingh jiex yie mbuox Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. O, duqv duqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Yie mbuo dauh aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih haaix longc hnyouv haic. Ninh nor bun laai laah gorngv waac zipv deix fin-saeng naaic, gaax fin-saeng juangv fai jorm fai buatc lui jorm yaac zoux mv zuqv mbuo mv bung zoux duqv ndongc naaic hungx petv gorngv bung gorngv deic-bung juangv deic-bung jorm mv baac zoux duqv ndongc naaiv nor, naaic gaax fin-saeng. Za'gengh gauh kaeqv oc. Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun fin-saeng orqc, baengh orn nyei hnangv fin-saeng aac. Laai haaix longx nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh mv deix ziex hnoi se jiex duqv jauv nyei. Buatc mbuo i dauh gengh juangv haic niaa. Ndau wuov gorngv mbuo nyei dorngx nziex za'gengh zengv namx, yie mbuo za'gengh ka'ndau nor namx nyei. Ndau zuqc hnangv meih mbuo zuqv nor, mv baac yiem biauv se laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo maaih dorh jorm buangv nor norm qongx bungx jienv nor se ndau wuov Ziouv nyei cuotv gaengh ka'ndau nor mv baac daaih mv duqv oc, daaih zuqc mungv jienv hnangv mbuo nor. Mv jorm, faaux coux yaac mv jorm, cuotv ga'nyiec yaac mv jorm oc. Naaiv zanc naaiv faaux coux yaac mbuo bueix jienv nduqc dauh haaix haih jorm aqv, liuz aav laan nziex jorm deix mv lorqc. Oix zuqc bungx douz jorm, oix zuqc lorz douz jorm hnangv fin-saeng mbuo nor oc, maaih jienv douz jorm nor ziouc jorm aqv oc. Nor mienh muoz, zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gu'nyuoz dorh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Ih hnoi mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 11 hlaax 29, 2025 yiem Esie bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor se naaiv 11 hlaax 28 oc, lungh muonz zanc. Hnangv nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, buangh doic yiem oc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Liuz yiem naaiv deix caangh mbuo ziouc se yiem jienv oc hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Liuz ih hnoi fin-saeng dorh mbuo daaih nzutv zunv oc wuov deix siec diuh ndiouh dongh mbuo duqv longc qangx longc ziangh hoc hoqc daaih lauh ndaauv nyei oc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz aac, mv dungx la'kuqv oc, chia sẻ oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo nyei mienh muoz oc duqv bieqc daaih juangc jienv aengx hoqc hiuv oc ga'kaeqv. Zengc nyei oc laah, gorngv za'gengh mbu'ziex hnyangx oc laah, mbuo gorngv hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv deix sic diuh ndiouh naaiv, yie hnamv daaih camv hnyangx nyei orqc. Mv baac mbuo dingh deix baav yie hnamv daaih nziex maaih 4 hnyangx fai 5 hnyangx nyei dorngx orqc, za'gengh ndaauv haic. Nor se dorngx yie hnamv daaih za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, hnamv daaih maaih mienh muoz ziex dauh dongh wuov mbuo hmuangv doic maaih la'nyauv sic. Naaiv hiuv duqv gorngv dongh mv deix sic diuh ndiouh nyei jauv-louc haih orn mbuo hnyouv, haih tengx mbuo la'haaix. Za'gengh yie yiem dienx taaih nor maaih camv dauh ninh mbuo gorngv mv douc nor se mbuo mv nangc cuotv maac la'haaix nor se mv nangc maaih mienh heuc daaih taux gorngv nzamc taux ndau wuov hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv. Ndaangc wuov nor za'gengh maaih mienh camv haic. Wuov zanc wuov gorngv taux buangh liouh nyei jauv fai gorngv taux ndau wuov maaih camv norm hoc dauh nyei, liuz mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv fai la'haaix nor, o, za'gengh buatc mienh naaic camv nyei, nzaeng qiemx, nzaeng, ndau wuov nzaeng jaax nyei jauv la'haaix, da'haav nyei jauv la'haaix hmuangv doic. Za'gengh maaih mienh heuc daaih caux jienv gorngv waac la'haaix, gorngv laengz zingh fin-saeng orn hnyouv ninh mbuo camv haic, naaiv za'gengh haiz deix fienx camv haic. Nor se ih hnoi se taux mbuo dorng liuz nor mbuo nzutv zunv, nzutv zunv nyei hnoi, laengz zingh Tin-Hungh daaih. Nor mienh muoz, mv dungx la'kuqv oc, oix jiu tong deix oc, fiev deix nzaangc, fiev deix waac daaih jiu tong caux yie mbuo oc. Mangc gaax meih mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm saengv, zoux haaix nyungc gong, zoux haaix nyungc gong-bou oc, se jiu tong bieqc daaih oc. Nor laengz zingh oc, dorh li laav ging oc, zanc-zanc bieqc daaih caux jienv mbuo zoux hnyouv qaqv oc. Ziouv Muic oc, พระบิดา, Meiv Giv oc, meih mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo mbienc yie mbuo yiem naaiv. Mborqv deix nzaangc bun yie mbuo maah oc, mborqv deix nzaangc bun yie mbuo mangc gaax mbuo yiem haaix ndau zoux haaix nyungc gong-bou oc, liuz juangv namx jorm fai se jiu tong deix bun mbuo oc. Hnangv naaiv nor, nor fin-saeng aac, fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Liuz zuqc aengx mbuox mienh muoz gorngv yietc hlaax nyieqc oc, mbuo mv duqv buangh doic. Zeiz nyei, gorqv-kaeqv mbuo mv norm hoc-dauh naaiv gorngv taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Mbuo jiez gorn yiem 5 hlaax saeng-5 wuov mbuo jiez gorn gorngv taux mv norm hoc-dauh. Daaih taux 11 hlaax jomc cingx daaih ziangx. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se benx yietc norm domh hoc-dauh nor, mbuo maaih camv gau ziex nyungc yiem naaiv ceix hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv nor, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun gorqv-kaeqv caux jienv laai mbuo jiez gorn daaih duqv 4 hnyangx 5 hnyangx aqv. Caux zei yiem nyei Tin-Hungh corc aengx bun jienv maengc mbuo aengx ndau wuov maaih qiex nyei, aengx maaih maengc aengx juangc gong zoux. Naaiv gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laai aac, zeiz nyei mbuo ndau wuov hoqc daaih maaih qangx mbuo duqv juangc jienv taan, maaih qangx mbuo yaac dingh i ziex norm leiz-baaix. Liuz nor oix mbuox mienh muoz gorngv laengz zingh meih mbuo duqv ndau wuov orn hnyouv yie mbuo i buo dauh. Yie mbuo se benx Tin-Hungh nyei bou hnangv. Tin-Hungh yaac, da'yietv Tin-Hungh mv nqemh yie mbuo. Da'nyeic meih mbuo mienh muoz yaac ndau wuov nyei hnangv wuov janx waac gorngv nor, maiv gaengh youx fai maaih deix nziex zungv youx haiz yie mbuo da'lov ndau wuov kungx hemx mienh, kungx hemx mienh hnangv. Mba'hnoi yie mingh koi ndau wuov bieiv zeiv wuic yiem wuov ndiev California, yie mbuox ninh mbuo gorngv, Yie mv daaih lov, yie daaih maaih i norm zingh nyeic yie zoux duqv liouc haic. Da'yietv, yie hemx mienh henv. Da'nyeic, yie nyanc duqv henv. Da'nyeic fin-saeng mbuox yie, yie mv baac hiuv nyei, da'nyeic norm aqv. Aa Lai caux Gorx-Kaeqv nor caux zei gauh ziangh horngh, ninh mbuo mv hemx mienh. Yie nor ndau wuov hemx mienh yaac hemx, gorngv doqc yaac gorngv, gorngv ziqv mienh yaac gorngv. Nor ndau wuov mv baac laengz zingh meih mbuo mv youx yie mbuo, maaih deix nziex zungv youx mi'aqv. Se caux jienv yie mbuo yiem duqv 4-5 hnyangx naaiv, duqv meih mbuo orn hnyouv yie mbuo. Liuz nor, ih norm leiz-baaix mbuo juangc jienv hlaau zunv naaiv hmuangv doic wangc siangx ndiouh naaiv ziec diuh ndiouh liuz aeqv, mbuo dorng, mbuo ziangx. Liuz nor mbuo hitv yietc norm hlaax, weic zuqc Gorx-Kaeqv caux jienv yie caux ndau wuov Lai, yie mbuo, yie buo dauh mingh njaaux Ging-Sou yiem Hà Nội. Hnangv naaic 12 hlaax yietc norm hlaax nor mv duqv buangh mienh muoz oc. Mv baac yiem Taiv deic wuov deix mbenc jienv oc, nyanc henv gorngv henv wuov dauh daaih aqv. Hemx henv, hemx henv, hemx henv. Yiem ndau wuov Việt Nam ziangx liuz, yie mbuo dauh mingh njaaux Ging-Sou bun horqc saeng ziangx liuz, yie mbuo jiex Taiv deic, jiex Taiv deic mingh njiec ndiev Mungv Naan, caux jienv Mungv Naan jiu-baang mienh jiex zipv ndiev gorngv yiem Mungv Naan nyei wuov deix mienh muoz, a'hneiv mbenc jienv oix buangh doic oc, buangh meih mbuo yiem ndiev Mungv Naan. Ndau wuov nyei dongh njiec mv taux Mungv Naan wuov deix se aengx mbenc jienv buangh meih mbuo yiem wuov jiex Zingh Haiv. Se maaih norm ndau wuov zunh kuv fienx nyei wuic yiem Zingh Haiv aengx caux yiem Meiv Mbongv. Hnangv nor, ndau wuov nyei haiz lauh deix aqv, mv duqv buangh mienh muoz yiem Taiv deic haiz jangx gau. Mv nzunc nor ndau wuov haih duqv qangx mingh buangh mbuo camv dauh deix dongh yiem naaic luonc zuonv wuov deix, tov lorz qangx buangh doic oc. Hnangv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv jiu tong duqv lorz qangx bieqc daaih mbenc oc naaiv deix ziex nyungc nyei jauv, mv gunv Ging-Sou waac fai hmuangv doic qiemx zuqc hoqc hiuv nyei jauv, dengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx mbuo juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh oc, maaih siec norm ndiouh dongh mbuo duqv hoqc hiuv daaih. Dangh nor fin-saeng dorh mbuo nzutv zunv oc, mangc gaax yietc kang yietc kang, yietc norm yietc norm ndiouh yiem mbuo hmuangv doic naaiv gengh longc jienv haic oc. Hnangv naaiv nor yiem norm ziangh hoc nor mbuo ndaangc oix jiez gorn oc, mbuo buangh deix dienv mienh muoz maah, gorx-kaeqv wuov mienh muoz bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv nor mbuo, yiem naaiv mbuo buangh dangv dangh mienh muoz mangc gaax, mienh muoz fiev deix nzaangc jiu tong daaih bun mbuo mangc gaax. Laanh dauh ndau wuov Mengh Giv gorngv zorqv yie buo dauh fin-saeng oc, yiem ninh yiem Nonbuli oc, ninh yiem Nonbuli. Ndiev Sien Lorh lorqc, yiem Sien Lorh faaux ndiev jienv Sien Lorh nyei ninh gorngv, o, za'gengh namx nyei oc, ndiev mv baac namx nyei oc. Ninh gorngv namx nyei hnangv oc, mv juangv. Namx namx, namx. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dauh Mengh Giv ninh ndiev maaiz, ninh maaiz wuom lorqc, maaiz da'bouc torngv, haiz bei maaiz juov haaix oc. Liuz naaiv Dorc Yienx oc, Dorc Yienx aac, hiuv gorngv za'gengh juangv haic. Dorc Yienx naaic yiem hnangv daaih ninh yiem Portland, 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 yiem Portland jangx mv nangc duqv, laaix doqc gaax. Dorc Yienx, Dorc Yienx, mv zuqc naaiv jangx, Dorc Yienx aac, laengz zingh oc, Dorc Yienx zanc-zanc duqv mbienx jienv yie mbuo yiem naaiv dienx taaih gengh orn duqv yie mbuo hnyouv camv haic. Yie gorngv, Dorc Yienx gorngv, yie a'hneiv duqv laengz zingh fin-saeng mbuo zunh nyei kuv fienx longx haic. Tov Giduc Yesu ceix en ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv ceix hnamv bun meih mbuo yietc zungv oc. O, laengz zingh oc, gengh orn duqv hnyouv longx haic bun taux yie mbuo oc. Laengz zingh camv oc. Mv zeiz, Bienh Da'guei oc. Juangv nyei fai? Da'guei gorngv oc, yiem wuov Bắc Sơn Saengv oc, yiem wuov Bắc Sơn Saengv, fin-saeng gorngv oc, wuov gorn fin gorngv, fin-saeng aac, tov fin-saeng bun naaiv diuh gauh hmuangv doic, hmuangv doic nyei cuotv Laaih yie muangx daaih ninh oix mbuo ndo wuov cuotv maac deix, oix mbuo gorngv maac deix, cuotv maac deix. Cuotv maac deix. Laengz zingh oc, laengz zingh jiu tong daaih. Hnangv naaiv nor, caux jienv Jiem Fin Li oc, fih hnangv nyei yietc dauh aengx caux jienv orn jienv mbuo hnyouv yaac bieqc daaih oc, zimh jienv mbuo nyei dienx taaih. Gorngv laengz zingh camv oc, fin-saeng aac, baengh orn oc, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh camv oc, laengz zingh. Naaiv deix zanc daaih ndo wuov Paa Viv Ndaa muoc orqc, ninh yiem ndo wuov Hàn Quốc zoux gong, hnangv daaih juangv haic lorqc. Paa Viv Ndaa, Paa Viv Ndaa naaiv wuov mbuo naaiv ninh mienh mbuo heuc ga'naaiv nor laaix? Tengx oc, tengx luangh, tengx luangh. Ninh mv baac benx yietc dauh hnamv dienx taaih, gan jienv dienx taaih, muangx dienx taaih, yaac tengx jienv dienx taaih nyei gong. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Maaih camv dauh nyei orqc, maaih camv dauh nyei naaiv. Fiev daaih. Ok. Yie buatc ndo wuov caux naaiv ndo wuov Bienh Da'guoqv aengx fiev daaih. Mangc gaax laah. Ninh gorngv hnangv nor, maiv siang-horqc. Daaih Bắc Sơn oc. Maaih ziangh hoc daaih Bắc Sơn oc. Ninh gorngv maaih ziangh hoc daaih Bắc Sơn. Maaih ziangh hoc mingh Bắc Sơn oc. Ok. Ninh gorngv, ndo wuov Bienh Da'guoqv, ndo wuov youz aac, ndo wuov meih nyei, mbuo nyei Bắc Sơn nyei waac naaiv, yie mbuo zuqc cai dien doqc deix yaac cai deix. Mbuo nyei mienh muoz yiem bung nor za'gengh mv baac ninh mbuo yietc dauh corc haih gorngv mienh waac nyei, camv haic mv haih gorngv mienh waac mi'aqv. Za'gengh mbuo mienh mv baac haih gorngv mienh waac mi'aqv. Gengh haih gorngv fiev. Hnangv nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz duqv bieqc daaih oc. Caux jienv dorh liuz lakv oc, yie fiev nzaangc daaih oc, gorngv tov zuqc yie bun buo dauh fin-saeng oc. Wuov dorh liuz lakv gorngv yie mv yiem mbuo nor oc, duqv benx hnyouv qaqv bun taux yietc zungv nor, bun hnyouv qaqv, zoux hnyouv qaqv. Laengz zingh oc, dorh liuz lakv oc, zanc-zanc caux jienv mbuo zipv jienv dienx taaih. Hnangv nor, fin-saeng aac, ndaangc mbuo oix jiez gorn oc, fin-saeng dorh mbuo aengx daux gaux. Ganh nyungc nyei jauv se maiv, mv baac se bieqc naaiv 12 hlaax mbuo hnamv jienv gorngv oc, jiex taux Yesu cuotv seix zipv mbuo. Yiem naaiv norm hlaax nor hnamv daaih ziex norm dorngx, ziex norm guoqv, ziex norm jiu-baang longc naaiv deix qangx zunh kuv fienx weic Yesu cuotv seix nyei jauv-louc ziangh hoc. Hnangv nor nor daux gaux tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv yiem norm norm dorngx dongh bangc fai longc naaiv deix qangx zunh kuv fienx nyei aengx caux jienv oc, bun jiex mingh jiex daaih nyei aengx caux jienv ih hnoi nyei gong-bou oc. Tin-dorngh Diex, yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv, ziepc zuoqv hnyouv haic bun yie mbuo wuov dauh Tin-Hungh, bun maengc yie mbuo ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Ziouv ganh nyei en hnoi-hnoi nzie jienv yie mbuo. Ziouv ganh nyei buoz puangv jienv yie mbuo, tengx yie mbuo hingh jiex ziex nyungc seix hnyouv nyei sic waaic nyei yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo baamh mienh nyei maengc gengh cueix haic, hnangv yietc norm zaanv nor, bungx ndortv njiec ndau ngaengc nyei dorngx ziouc huv waaic nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh, haaix zanc yie mbuo ndorpc njiec haih waaic, Ziouv ganh tengx torngv jienv, dangv jienv, mv bun ndorpc duqv seix, mv bun ndortv duqv seix. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih tengx jienv bun gorx-kaeqv caux aa lai caux yie duqv maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yiem fu-sux dienx taaih nyei gong, yiem 2025 hnyangx-daauh aav lamh deix dorng hnyangx aqv. Mv norm leiz-baaix yie mbuo duqv buangh liuz mienh muoz, yie mbuo maaih camv nyei mv duqv buangh ninh mbuo zuov taux cuotv hnyangx fai bieqc siang-hnyangx cingx daaih aengx duqv da'nqaang daaih borqv jienv yie mbuo taan Ging-Sou nyei yiem naaiv bun mienh muoz doic muangx hnangv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mv deix mienh muoz doic, ninh mbuo yaac mbienx jienv yie mbuo, yaac orn hnyouv yie mbuo maaih buonc dengv jienv yie mbuo zoux nyei gong yiem hnyangx-daauh taux hnyangx-dueiv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh beu goux mouz laanh mienh nyei orqv sin lingh wuonh ziangh maengc, ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh domh mienh fu'jueiv, ong-gux, guaav-fun, caux jienv ninh mbuo jiu-baang doic, m'jangc m'sieqv gox lunx. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh goux jienv meih nyei naamh nyouz, mv bun win-wangv daaih caangv haaix dauh cuotv, mv bun win-wangv daaih zoux hoic yie mbuo haaix dauh. Ziouv aac, yie mbuo gengh maiv waac gaux laengz zingh meih. Ih muonz yie mbuo Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih ndorm benx Taiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv nyei ziangh hoc, yie mbuo oix gapv jienv hlaau zunv hmuangv doic nyei wangc siangx ndiouh. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv hnamv cuotv fiev cuotv mv deix siec diuh ndiouh daaih yie mbuo taan yiem naaiv hnyangx-ndiev taan taux ih zanc yie mbuo oix hlaau zunv. Yie mbuo nyei cong-mengh zoqc, yie mbuo nyei hnyouv jangx zoqc haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei waac maaih ndie maaih qaqv yiem muangx nyei mienh. Ninh mbuo zipv daaih bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo yaac haih dorh mingh longc ceix ganh, ceix ganh nyei jaa, ceix ganh nyei hmuangv doic. Ziouv nyei cong-mengh waac buangv nzengc Ging-Sou. Meih mbuox nyungc-nyungc yie mbuo nzengc mi'aqv. Yie mbuo maaih deix hiuv nyei, mv baac yie mbuo mv zoux ei. Maaih deix yie mbuo oix zoux ei yaac mv haih zoux mv taux. Maaih deix yie mbuo mv hiuv, maaih deix yie mbuo mv zorqv qangx hoqc hiuv, maaih deix yie mbuo baac baac mv zoux yaac maaih. Mv gunv yie mbuo lorqc zuqc haaix norm dorngx, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh qiemx zuqc Ziouv bun qaqv bun za'eix yie mbuo, tengx yie mbuo zorqv banh zeic hnangv Ziouv heuc yie mbuo cuotv daaih yiem benx njang nyei mienh, cuotv daaih yiem benx nzang nyei mienh, cuotv daaih benx yiem horpc puix Ziouv heuc yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz nyei mienh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh longc yie mbuo i buo dauh hlaau zunv mv deix siec diuh ndiouh nyei waac-nyouz bun muangx nyei mienh haih duqv zipv longc weic ceix ninh mbuo nyei maengc, weic ceix Ziouv nyei tin-guoqv oc. Laengz zingh meih, dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laaih ziouc bun wuov kuv loc daaih taux gorngv, gorngv muangx jienv, ziouc bun wuov, zorqv yie buo dauh fin-saeng naaiv orqc, ziouc bun gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, ceix fuqv mbuo yietc zungv naaiv orqc. Ninh kuv loc jiez sin daaih mv bei laaih, kuv loc nzaaux baac hmien daaih taux, ziouc bun wuov. Ninh zoux jangx gong lomh mv deix hnangv meih lorqc, gorngv jangx yiem coux jiez sin daaih. Ziouc bun wuov naaic zuqc gorngv deix ninh seix deix naaiv ninh ziouc daaih mborqv nzaangc daaih gorngv nongx-nongx bun ninh, ninh sekv wuov aqv. Se gorngv gorngv cuotv cuotv zuqc ninh, ninh jiex jiex naaiv ninh za'gengh, za'gengh zoux cuotv nor. Ndau wuov jiem bun ndutv aac, bun cing gorngv yie mbuo ndau wuov qiemx zuqc oix haiz haic ndau wuov nyei meih nyei waac, ndau wuov nyei gorx-kaeqv, oix haiz ndau wuov meih nyei orn hnyouv nyei waac nor se hiuv duqv gorngv gorx-kaeqv se benx yietc dauh hnamv mienh muoz yaac gorngv jatv nyei mienh. Ndau wuov nyei gorx-kaeqv mv baac ginv jienv gorngv lorqc. Ginv jienv gorngv mbuox aa laai caux jiem bun ndutv. Gorngv zien waac mbuox aa laai, aa laai mv nangc hiuv, jiem bun ndutv naaic hiuv duqv ninh longx nyei. Kouv loc jiez sin daaih nzaaux baac hmien daaih taux naaiv lorqc, hiuv nyei. Ok, naaiv bun ziouc fin-saeng oc laaih. Ok, gorx-kaeqv aac. Mienh muoz, mbuo juangc jienv yiem mv norm hnyangx, yiem hnyangx-mbu'ndongx yiem hmz hlaax wuov, mbuo duqv mangc taux mv deix siec diuh hmuangv doic nyei wangc siangx ndiouh. Mbuo yaac yietc kang yietc kang mbuo duqv longc ziex norm leiz-baaix, maaih deix longc hlaax baav nyieqc kungx gorngv taux yietc norm houx-dauh hnangv. Liuz nor, mv norm leiz-baaix aqv, mbuo setv aqv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv setv taux cengx mbuo hmuangv doic, dongh mbuo maaih lamh longc nyei ndiouh. Norm-norm biauv qiemx zuqc biauv-ndiouh, norm-norm biauv qiemx zuqc biauv-caa, norm-norm biauv qiemx zuqc biauv-dongc. Liuz aeqv, mbuo dorng jaa, mbuo ceix hmuangv doic, mbuo nyei ziangh maengc mbuo yaac qiemx zuqc maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo hiuv duqv gorngv baamh gen maaih ziex nyungc za'eix heuc mbuo, oix mbuo, kuinx mbuo, aapv mbuo zoux. Maaih nyungc baav se nziex maaih lamh longc nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc bun mbuo. Ging-Sou nyei waac bun mbuo nyungc-nyungc maaih lamh longc nzengc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo se weic ceix mbuo hnangv. Tin-Hungh mv qiemx zuqc cong-mengh, Tin-Hungh mv qiemx zuqc haaix nyungc za'eix weic ninh. Tin-Hungh bun nyei se dongh mbuo baamh mienh qiemx zuqc camv jiex, ninh bun wuov nyungc mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo benx die benx maa nyei mienh, mbuo bun mbuo nyei, bun ga'naaiv fu'jueiv, mbuo yaac ginv jienv bun, sienv jienv bun. Se gorngv mbuo bun camv jiex ndaangc yaac mv longx bun ninh mbuo, mbuo bun zoqc jiex ndaangc yaac mv tengx ninh mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh bun nyei nyungc-nyungc se horpc bouc bun taux mbuo laanh laanh mienh. Yietc dauh mbuo daaih juangc jienv mangc taux mv deix siec diuh ndiouh hnamv daaih mienh muoz jangx duqv nyei. Se gorngv mbuo duqv caux jienv jiez gorn yiem 5 hlaax saeng-5 wuov daaih nor, mienh muoz doic jangx duqv gorngv, da'yietv diuh longc jienv jiex nyei ndiouh yiem mbuo baamh mienh, yiem mbuo Giduc mienh se benx sienx fim. Sienx fim mv diuh ndiouh mbuo dorh daaih benx longc jienv da'yietv jiex. Weic zuqc sienx fim se benx mbuo hmuangv doic, benx cai-doix, benx ndau wuov nyei yietc biauv mienh, benx yietc norm jiu-baang qiemx zuqc nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo sienx fim mv doix, yiem i hmuangv gu'nyuoz yaac maaih sic maaih la'nyauv nyei jauv. Domh mienh caux fu'jueiv sienx fim mv doix yaac maaih sic maaih la'nyauv nyei jauv. Aeqv, jiu-baang mbuo ndau wuov sienx fim mv doix, mv guanh sienx wuov nyungc, wuov deix sienx wuov nyungc, mbuo yaac maiv haih juangc duqv jiu-baang yiem lauh ndaauv. Ndongc haaix weic sienx fim nyei jauv mbuo zungv maaih fin-saeng setv mueiz daaih haih maaih bun nqoi doic fai haih zoux mun doic, haih gorngv mun doic. Hnangv naaic sienx fim se gengh benx longc jienv haic nyei gorn-ndoqv bun taux mbuo mouz laanh mienh. Mv daan naaic hnangv, sienx fim benx mbuo dauh dauh mienh, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, mbuo sienx haaix nyungc zien, mbuo ziouc njiec hnyouv njiec qaqv dengv wuov nyungc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo laaic ndau wuov nyei maaih nduqc dauh zienh, mbuo horpc zuqc buoqc zaangc fai mbuo qiemx zuqc buoqc zaangc se mienv. Mbuo laaic gorngv mbuo kungx oix zuqc buoqc zaangc mienv hnangv, weic zuqc ninh benx mbuo nyei ong-taaix, ninh benx mbuo nyei ndau wuov longc jienv haic nyei zienh. Ziex doic mienh weic mbuo sienx dorngc, aeqv, mbuo buoqc zaangc dorngc, mbuo yangh dorngc, setv mueiz daaih mbuo duqv zipv nyei dorng nzengc. Hnangv nor, sienx fim se benx longc jienv haic nyei gorn-ndoqv, mv zeiz kungx weic sin zaangc, mv zeiz kungx weic mbuo nyei hnyouv, mv baac sienx fim se longc jienv haic weic taux mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv nor mbuo dorh ndau wuov sienx fim daaih benx longc jienv da'yietv mbuo gorngv taux mbuo yaac longc ziangh hoc lauh nyei dorh daaih ndau wuov zoux camv nzunc camv baan nyei gorngv. Nor naaiv se hlaau hnangv oc mienh muoz, yie mv dorh mbuo daaih mangc muonc yietc kang yietc kang, yietc diuh yietc diuh ndiouh, mbuo maiv ziangh hoc mangc, mbuo yaac mv qiemx zuqc mangc aqv, weic zuqc mbuo duqv hoqc lauh ndaauv daaih, hnamv daaih mienh muoz zungv jangx duqv nyei. Gorngv jangx mv duqv se aengx da'nqaang mingh mangc, weic zuqc gorqv-kaeqv ninh yaac duqv an jienv naaiv dienx taaih bun mbuo nzamc mangc duqv nyei. Naaiv se hlaau hnangv, ih muonz mbuo hlaau zunv. Sienx fim, mbuo hmuangv doic oix zuqc juangc sienx fim. Oix zuqc juangc sienx fim. Ndau wuov se gorngv haaix norm hmuangv doic maiv juangc sienx fim, ndongc haaix zungv maaih la'nyauv nyei sic, ndongc haaix zungv maaih fih nzaeng, ndongc haaix zungv maaih fih caengx. Hnangv naaic, da'yietv hmuangv doic oix zuqc juangc sienx fim. Da'nyeic, diex maac oix zuqc juangc sienx fim. Auv-nqox doic oix zuqc juangc sienx fim. Ging-Sou yaac maaih ziex norm dorngx dangh mbuo mangc i ziex yiemc Ging-Sou mbuo mv haih mangc muonc. Da'faam, i hmuangv oix zuqc juangc sienx fim. Da'feix, fu'jueiv oix zuqc juangc sienx fim caux domh mienh. Muoz-doic ganh ninh mbuo sienx fim mv doix, ninh mbuo zungv mv haih horpc doic. Liuz aeqv, mbuo nyei fun-faqv, mbuo nyei, naaiv zungv gorngv ndau wuov fun-fuqv nor zungv dorngc mi'aqv. Ndau wuov tov zuiz oc mienh muoz, deix mienh muoz ganh tengx zorc dangh. Ndau wuov horpc zuqc benx fun-faqv, ndau horpc zuqc benx aa, mv zeiz benx u. Ndau wuov nyei hlaau siepv daaih mborqv, siepv daaih mborqv dorngc mi'aqv. Mbuo nyei fun-faqv, guaav fun, guaav faqv mingh mbu'ziex doic yaac oix zuqc juangc sienx fim. Hnangv haaix nor, mbuo ndau wuov hnangv haaix liepc mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv, oix zuqc jiez gorn yiem gorqv-zeic. Gorqv-zeic fai mouz laanh mienh oix zuqc zoix yungz jiex da'nyeic nzunc yiem lingh wuonh. Hnangv Yo^han da'3 zaang da'3 yiemc mbuox mbuo nor, maiv zeiz gan domh mienh sienx, mv zeiz gan muoz-doic sienx, mv baac dongh wuov mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo mv gaengh hiuv duqv longc fai ciouv, mbuo mv gaengh haih daux gaux, mbuo mv gaengh haih nyiemc zuiz nyei ziangh hoc se mbuo bangc domh mienh diex maac nyei sienx fim nzie mbuo. Mbuo yietv hlo benx domh mienh daaih hiuv duqv longx fai ciouv, hiuv duqv zuqc fai dorngc, hiuv duqv ndo wuov nyei zuiz liuz, dauh dauh mienh oix zuqc nyiemc Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Da'nyeic, oix zuqc dorng jaa caux juangc sienx fim nyei mienh. Mbuo dauh dauh mienh mbuo nyei gorn-ndoqv se sienx Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Jiex mingh da'nyeic mbuo oix zuqc, jiex mingh borqv jienv mbuo zuqc, dauh dauh oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Se gorngv mbuo kungx sienx Tin-Hungh daaih hnangv ziex hnyangx nyei mbuo yaac mv kangv jiex wuom nyei leiz, bun cing gorngv wuov dauh nyei gorn-ndoqv maiv wuonv yietc deix. Se gorngv ninh nyei gorn-ndoqv wuonv, ninh bieqc hnyouv njoux en, ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc guangc loz-maengc gan jienv Ziouv Yesu mingh, cingx daaih duqv ndo wuov njoux, cingx daaih duqv mingh taux tin-dorngh. Hnangv naaic ninh nyei loz-maengc ninh oix zuqc guangc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv daaih mbuo mv kangv jiex wuom nyei leiz, mv kangv guangc loz-maengc nor, wuov dauh nyei gorn-ndoqv daaih maiv wuonv. Ninh maiv zeiz zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Jiex mingh Ging-Sou yaac hatc mbuox mbuo gorngv oix zuqc dorng jaa caux juangc sienx fim nyei mienh. Mbuo buatc nyei, mbuo hiuv nyei, yiem mbuo nyei laangz zaangc, se gorngv auv sienx nqox mv sienx, nqox sienx auv mv sienx, i hmuangv maiv juangc sienx fim, la'nyauv nyei sic daaih maaih camv gau, maiv lamh dorngx gorngv aqv. Nzaeng fih nzaeng fih caengx nyei jauv maiv lamh dorngx gorngv aqv. Mbuo juangc sienx fim zungv maaih fih nzaeng. Mbuo juangc sienx fim zungv maaih dorngx buatc mv fih hnangv. Se gorngv mbuo aengx gauh mv juangc sienx fim nor, gauh la'nyauv nyei sic camv aqv. Weic zuqc Saadaan ninh daaih zoux gong caux dongh maiv sienx wuov dauh. Ging-Sou yaac gorngv njang caux hmuangx maiv haih juangc jienv yiem. Hnangv naaic mbuo se dauh dauh se zuqc maaih zoix yungz jiex daaih nyei maengc. Oix zuqc ziangh, mbuo duqv zoix yungz jiex daaih nyei mienh, dauh dauh mienh oix zuqc ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv. Dauh dauh mienh ninh sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo ndongc haaix zungv buatc ninh nyei ziangh maengc maaih nyungc baav tiuv. Se gorngv ninh sienx Tin-Hungh daaih yietc nyungc yaac mv buatc tiuv daaih, ndo wuov nyei ndongc haaix lauh, mbu'ziex hlaax mbu'ziex hnyangx yaac dongh wuov dauh mienh mv ziangh yietc nyungc Singx Lingh nyei biouv nor, bun cing gorngv ninh nyei sienx fim daaih mv duqv liepc faaux, ninh nyei gorn-ndoqv daaih maiv wuonv, daaih mv maaih ndo wuov nyei wuonv nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Da'nyeic Ko^lin^to da'6 zaang 14 mingh taux 15 mbuox mbuo gorngv, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor juangc yiem? Giduc caux Baa^li^an hnangv haaix nor haih da'goix? Baa^li^an zienh, Baa^li^an se benx wuov zienh. Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? Gorngv taux ndo wuov lingh wuonh nyei jauv, gorngv taux sienx fim nyei jauv, Tin-Hungh maaih waac jaa-ndaangc donv mbuo, mbuox mbuo gorngv mbuo mv zeiz nqemh mbuo nyei mienh muoz maiv sienx nyei mienh, mbuo nqemh ninh mbuo, mbuo mv zeiz, mbuo mv nqemh ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou hatc mbuo gorngv oix zuqc dorng jaa caux juangc sienx fim nyei mienh. Naaiv weic longx bun mbuo. Mbuo buatc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Loz-Ging-Sou, Tin-Hungh donv ninh mbuo mv dungx mingh dorng jaa caux ganh fingx, dongh wuov buoqc zaangc ganh nyungc zienh nyei sieqv fai dorn, dongh muangx wuov deix duqv longx, dongh mv muangx wuov deix maaih sic la'nyauv camv gau, mborqv jaax daix jaax camv gau. Liuz aeqv, mbuo yaac buatc naaiv yietc norm dorngx zoux bun Saa^lo^morn nyei hungh diex, Saa^lo^morn hungh diex nyei dinc, domh hungh dinc, ninh nyei ziex nyungc longx haic nyei, liepc daaih yiem baamh mienh maiv haaix dauh hungh diex duqv longx ndongc ninh, butv zoih ndongc ninh. Mv baac ninh nyei, ndo wuov nyei hungh diex nyei dinc zuqc mbaang waaic weic ninh maiv muangx dorngc maiv kang leiz, mingh dorng jaa caux maiv sienx Ziouv nyei mienh. Hnangv naaic mbuo buatc dongh wuov ei Ging-Sou, muangx Ging-Sou hatc donv nyei gengh tengx duqv mbuo camv. Aeqv, dongh mv muangx wuov deix, ninh mbuo ndongc haaix zungv daaih oix zuqc zipv ninh mbuo ginv zoux nyei buonc. Naaiv mbuo hlaau Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv sienx caux maiv sienx nyei mienh maiv haih ndo wuov nyei gapv lingh wuonh. Mbuo haih gapv sin nyei, gapv sin nyei jauv hungh hec bun mbuo, mv baac gapv hnyouv caux gapv lingh wuonh maiv hungh hec. Kuv sic caux waaic sic maiv haih jiu tong. kuv sic ninh daaih, mbuo zorqv ndau wuov nyei kuv sic caux waaic sic daaih zorpc jienv ninh daaih ndau wuov nyei lorpc zorpc nzengc aqv, ninh daaih waaic nzengc mi'aqv. Mbuo zorqv ndau wuov wuom nzengc caux wuom la'hlopv yietv zorpc jienv, wuom ndongc haaix nzengc ninh daaih la'hlopv mi'aqv. Nor Ging-Sou ziouc gorngv mbuox mbuo kuv sic caux waaic sic maiv haih jiu tong, njang caux hmuangx maiv haih juangc yiem. Tin-Hungh caux zienh hnangv haaix nor haih da'goih? Weic zuqc yietc zungv zienh se ndau wuov maiv zien, yietc zungv zienh se mbuo ganh baamh mienh ndau wuov hnamv cuotv daaih hnangv, mv zien mv maaih maengc, yaac maiv haih caux Tin-Hungh da'goih. Da'nyeic diuh ndie-ouh se hnamv caux taaih. Hnamv caux taaih, yie duqv dorh mbuo mangc taux yietc nyungc mbuoqc horngh haic nyei nyim, yietc nyungc dongh wuov yie heuc peix fuc nyei nyim fai maaih deix heuc nyim, maaih deix heuc nyim. Ndau wuov nyei, mv hiuv duqv gorngv oix hnangv nor heuc duqv zuqc, mv baac mienh muoz, se gorngv ndau wuov nyei mbuo guenx longc nyim yaac longx nyei, dongh guenx longc nyim yaac longx nyei, mbuo daaih dongh wuov norm eix leiz dongh wuov nyungc jauv gorngv. Yie duqv dorh mbuo mangc, yaac porv mengh yaac bun za'eix yaac bun nyungc zeiv dorh daaih beiv mangc camv norm dorngx nyei gorngv taux naaiv peix fuc nyei nyim fai peix fuc nyei nyim. Yiem dorng jaa gu'nyuoz mbuo oix zuqc zuangx hnamv caux zuangx taaih. Zuangx hnamv caux taaih. Ih hmuangv auv oix zuqc maaih taaih ginx bun nqox, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Hnangv nor mbuo zuangx peix fuc nyei nyim, mbuo zuangx yietc nyungc mbuo duqv zipv yietc nyungc. I nyungc dongh wuov mbuo qiemx zuqc, i nyungc dongh wuov longc jienv bun mbuo. Ging-Sou yaac hiuv duqv gorngv naaiv benx ndau wuov horpc nyei mou zeiv. Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv. Jiu-baang oix zuqc mbuoqc, oix zuqc muangx Yesu. Ndau wuov nyei nqox benx auv nyei m'nqorngv, auv oix zuqc mbuoqc, oix zuqc muangx nqox. Mv baac nqox oix zuqc hnamv auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor. Hnangv naaic, i nyungc zungv maaih lamh longc. Tin-Hungh hatc nqox zoux nyei buonc gong yaac doix Ging-Sou. Tin-Hungh hatc auv zoux nyei buonc gong yaac doix Ging-Sou. Se gorngv nqox maiv hnamv auv, yaac dorngc Ging-Sou. Auv maiv taaih nqox yaac dorngc Ging-Sou. Hnangv naaic, naaiv nyungc nyim se benx Tin-Hungh duqv paaiv njiec bun mbuo. Tin-Hungh yaac duqv njaaux mbuo hnangv haaix nor zoux. Mbuo duqv mangc ndau wuov porv mengh nyei waac camv norm dorngx nyei bun mbuo. Liuz naaiv se benx hlaau zunv hnangv. Gorngv taux hnamv caux taaih nyei nyim. Se gorngv mbuo zuangx hnamv nyei nyim nor, mbuo ziouc duqv siou taaih nyei fuqv. Se gorngv nqox zuangx hnamv nyei nyim njiec auv nyei maengc, njiec hmuangv doic, ninh ziouc duqv zipv taaih nyei fuqv, duqv zipv ninh nyei hmuangv doic taaih ninh, duqv zipv ndau wuov mienh taaih ninh. Se gorngv mbuo zuangx taaih nyei nyim nor, mbuo ziouc duqv siou hnamv nyei fuqv. Se gorngv auv-jueiv taaih ninh mbuo nyei die, auv taaih ninh mbuo nyei nqox, naaiv yaac horpc Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh yaac ceix fuqv njiec bun ninh mbuo. Se gorngv mbuo maiv zuangx hnamv nyei nyim nor, mbuo yaac maiv duqv zipv taaih aqv. Se gorngv mbuo maiv zuangx taaih nyei nyim nor, mbuo yaac maiv duqv zipv hnamv nzuonx aqv. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz mv deix i kang jauv benx ndau wuov sic hlo haic bun taux ziex norm hmuangv doic. Gauh camv se bieqc hnyouv taux hnamv caux taaih nyei nyim, hnamv caux taaih nyei fangx zeiv. Mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo duqv siou haaix nyungc. Mbuo mv zuangx haaix nyungc, mbuo oix duqv siou wuov nyungc ninh daaih mv duqv. Ging-Sou hungh hec nyei mbuox mbuo hnangv nor. Da'faam diuh ndiouh se gorngv taux jiu tong. Jiu tong se benx yietc nyungc longc jienv haic bun taux mbuo, mv gunv mbuo benx haaix yiemc mienh, mv gunv mbuo benx haaix fingx mienh, mv gunv mbuo longc haaix nyungc waac, jiu tong nyei jauv se benx yietc nyungc longc jienv haic nyei ndiouh caengx hmuangv doic gu'nyuoz. Hnangv yietc diuh ndiouh longc jienv bun taux norm-norm biauv, jiu tong haih bieqc hnyouv doic, jiu tong doix mbuo doic gorngv nyei waac-hnamv. Weic zuqc yie yaac duqv taan jiex mbuox mbuo gorngv mbuo mouz dauh mienh maaih mbuo ganh nyei gorqv-zeic nyei waac-hnamv. Se gorngv mienh bieqc hnyouv taux mbuo nyei waac-hnamv, ninh mbuo haih longc duqv zuqc nor, gorngv daaih nyei waac, zoux daaih nyei sic hluo duqv zuqc mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo maaih hnyouv qaqv, yaac tengx mbuo zoux longx, tengx mbuo aengx zoux ndau wuov kuv sic. Baac se gorngv mienh hinc hnamv bun mbuo longc dorngc maiv doix mbuo nyei waac-hnamv nor, zoux bun mbuo haih ndortv hnyouv, zoux bun mbuo haih mun hnyouv, zoux bun mbuo haih bieqc dorngc hnyouv liuz maaih ndau wuov fih nzaeng fih caengx yiem naaic fih hnangv nyei. Hnangv naaic jiu tong nyei jauv se longc jienv haic yiem dorng jaa caux hmuangv doic gu'nyuoz. Haaix norm biauv maiv maaih wuonv nyei ndiouh, wuov norm biauv ndongc haaix zungv maiv haih duqv lauh. Maaih norm ziangh hoc ninh daaih mbaang aqv, mbuo hungh hec bieqc hnyouv nyei. Haaix norm biauv maiv maaih wuonv nyei ndiouh, maiv maaih wuonv nyei dongc, mbuo yietc zei jaa hniev gu'nguaaic, ninh yietc zei mbaang siepv, weic zuqc ninh caengx mv duqv. Naaiv dorng jaa nyei jauv se benx yietc nyungc. Maaih deix mbuo mv funx jienv gorngv waaic, mv funx jienv zoux waaic, mv baac ninh za'naaic setv mueiz daaih zipv nyei mingh ganh bung, gorngv nyei mingh ganh bung. Maaih deix gorngv nyei hniev-soux mingh ganh nyungc, zipv nyei maaih hniev-soux ganh nyungc. Liuz aeqv, zoux bun mbuo gengh maaih la'nyauv nyei sic camv haic yiem jiu tong nyei jauv. Haaix norm hmuangv doic maiv maaih longx nyei jiu tong, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei maiv haih juangc yiem lauh aqv. Weic zuqc meih haih diev yie, haih diev meih, diev duqv douc baav nyei. Mv baac diev lauh ndaauv daaih naaic, mv gunv ga'naaiv hngongx mv baac mun hnyouv nyei. Mv gunv ga'naaiv hngongx mv baac maaih dorngx yaac ndau wuov nyei zipv mv duqv. Hnangv naaic mbuo haiz waac, haih gorngv waac nyei mienh, mbuo maaih ga'qiex, mbuo haih hiuv duqv mun hnyouv nyei mienh, ninh ndau wuov nyei mv horpc nyei jauv, mbuo siou lauh ndaauv mingh ndongc haaix ninh daaih ndau wuov zoux bun mbuo maaih bung kouv, fai i bung zungv kouv, fai lomh nzoih zungv kouv nzengc wuov nyungc. Mbuo Ging-Sou yaac mbuox mbuo yiem Cong-Mengh Sou 18 zaang 21 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, nzuih nyei hatc maaz haih bun mienh ziangh fai daic. Ziux ninh a'hneiv gorngv nyei waac ziouc winh nzuonx bun ninh. Naaiv gorngv taux jiu tong, jiu tong longc waac, jiu tong porv mengh waac nyei jauv longc jienv haic. Liuz Cong-Mengh Sou 15 zaang da'yietv caux da'nyeic yaac hnangv nor mbuox mbuo, longc suonc nyei waac dau bun qiex jiez nyei jauv fiu, mv baac longc ciouv nyei waac cuoqv mienh qiex jiez. Da'nyeic yiemc, cong-mengh mienh nyei nzuih gorngv cuotv longx nyei wuonh zaang, mv baac mienh hngongx mienh gorngv cuotv hngongx nyei waac. Hnangv naaic, maaih qangx mbuo haih gorngv cuotv hngongx nyei waac. Maaih qangx mbuo hnamv dorngc mbuo haih gorngv cuotv maiv lamh longc nyei waac. Baac se gorngv mbuo bun cong-mengh, mbuo longc cong-mengh nyei hnyouv, longc cong-mengh nyei za'eix nor, waac ziouc maiv lamh longc, waac yaac haih benx ndie. Naaiv se gorngv taux jiu tong nyei jauv. Yie yaac mv dorh mbuo daaih mangc taux hnangv haaix nor jiu tong, mienh hnangv haaix nor bieqc hnyouv, mienh hnangv haaix nor zipv mbuo gorngv nyei waac. Deix naaic mbuo duqv gorngv jiex daaih lauh aqv. Se gorngv mienh muoz oix aengx oix hiuv duqv gauh muonc yietc kang yietc kang nor, da'nqaang mingh mangc dongh wuov mbuo duqv juangc jienv hoqc jiex daaih wuov. Jiu tong nyei jauv yie dorh mbuo daaih mangc ninh nyei fangx zeiv hnangv nor orqc. Hnangv yiem naaiv norm lungh ndiev maaih qangx mbuo yietc diuh jauv naaic ninh ganh nduqc diuh hnangv ndaauv ndaauv nyei mingh go gau yaac yietc diuh jauv mingh yietc diuh jauv nzuonx. Mv baac maaih dorngx baav se gorngv mbuo ganh nduqc dauh naaic se daaih hnangv nor mingh hnangv nor nzuonx, mv baac mbuo yietv caux jienv ganh dauh ni. Maaih i dauh, buo dauh, biei dauh, biaa dauh faaux maengx nor hnangv ih zanc mbuo buatc mv deix jauv nor. Naaiv benx ndo wuov domh jauv, benx jauv-siepv, mienh janx ninh mbuo tiux siepv. Yietv taux naaiv jauv-caax nor, maaih deix mbuo bun caax mingh wuov bung, mingh wuov bung, mingh taux naaiv liuz mingh gapv wuov, jiex mv bung ninh mingh gapv wuov, fai jiex naaiv ninh mingh mv bung, jiex wuov ninh mingh wuov bung. Mbuo jiu tong nyei jauv se hnangv nor. Maaih qangx jauv zaqc nyei, sung nyei, hungh heic nyei mingh. Maaih qangx nor njuotv gau. O, maaih qangx nor oix zuqc guinh, oix zuqc donc deix daaih liuz guinh gormx liuz da'nqaang mingh, mingh wuov bung. Naaiv se za'gengh benx ndo wuov zien domh jauv, mienh janx yangh nyei domh jauv. Dorh daaih tengx mbuo beiv mangc taux jiu tong nyei za'eix, mbuo baamh mienh longc jiu tong nyei za'eix, fai mbuo gorngv nyei waac yiem norm baamh gen se hnangv naaiv nor. Da'feix diuh ndiouh, da'feix diuh ndiouh se gorngv taux mbuo gong-bou, yiem dorng jaa gu'nyuoz, yiem hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo maaih mbuo nyei buonc gong-bou. Mv gunv mbuo mv dorng jaa, mbuo ganh nduqc dauh lov yiem, mv baac mbuo zungv daaih maaih mbuo nyei gong-bou nyei. Nor yie dorh mbuo daaih mangc taux gorngv gong-bou se beiv taux muoc caux heh. Beiv taux muoc caux heh. Muoc, mbuo ndongx se benx zaaux mbuo nyei m'nqorngv. M'nqorngv se benx hnamv za'eix. M'nqorngv se weic zuqc m'nqorngv-famv yiem naaic tengx mbuo hnamv, tengx mbuo corngh, tengx mbuo bun dunx, tengx mbuo cuotv za'eix, tengx mbuo kauv hoqc nyei jauv. Gorngv taux muoc se ndau wuov nyei gorqv-mienh oix zuqc longc gorqv-mienh nyei m'nqorngv-famv hnamv. Gorqv-mienh oix zuqc longc gorqv-mienh nyei cong-mengh dorh mbuo ganh caux jienv liuc leiz dorh mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, heh se beiv taux gong-bou mbuo zuqc cuotv mingh zoux. Heh se mbuo daapc jienv mbuo nyei zaux cuotv mingh zoux. Muoc se tengx mbuo hnamv, tengx mbuo corngh. Heh yaac benx mbuo cuotv mingh zoux nyei gong. Hnangv nor yie cingx daaih tengx mbuo mangc taux gorngv ndau wuov nyei mouz laanh mienh, juangc biauv mienh, mbuo maaih gorqv-zeic nyei muoc oix zuqc ndongx, mbuo maaih gorqv-zeic nyei heh oix zuqc daapc. Maaih deix mbuo nyei muoc ganh dauh maiv haih ndongx. Maaih deix mbuo nyei heh ganh dauh maiv haih tengx mbuo daapc, mbuo ganh oix zuqc daapc. Mbuo nyei muoc mbuo ganh oix zuqc ndongx. Ganh dauh maiv haih tengx mbuo nyei ndongx, maiv haih ndongx mbuo nyei muoc. Nzunc baav nziex duqv nyei, mv baac maiv haih zanc-zanc tengx mbuo ndongx mbuo nyei muoc fai tengx mbuo daapc mbuo nyei heh. Se gorngv ninh zorqv mbuo nyei muoc haaix zanc yaac ndongx jienv, heh haaix zanc yaac daapc jienv nor, mbuo ni, mbuo zoux cuotv haaix nyungc? Maiv maaih haaix nyungc banh zeic aqv. Mbuo nyei buonc gong mbuo bungx ndortv mingh nor, mbuo za'naaic ndau wuov nyei mv haih zoux haaix nyungc aqv. Mv longx bun mbuo ganh yaac mv longx bun haaix dauh aqv. Hnangv naaic, naaiv norm dorngx aengx mborqv dorngx ndau wuov nyei ndongx mv zeiz ndongc. Yie gapv nzaangc gapv waac ndau wuov nyei a'hmuangx mbenc duqv siepv deix, gong-bou camv deix daaih mbenc duqv siepv deix nor, fiev njiec mingh maaih deix ndau wuov com yaac mv tengx zorc fai maaih deix mbuo fiev hnangv wuov ndau wuov nyei janx nyei tengx mbuo dimv nzaangc nyei spell check nyei zorqv mbuo nyei nzaangc tiuv mingh ganh nyungc fai yaac maaih. Daaih hnangv haaix nor yaac se ndau wuov ndongx, mv zeiz ndau wuov, mv zeiz ndongc. Tov mienh muoz tengx ndau wuov nyei zorc dangh mv norm dorngx naaiv yie njaaux jienv mingh naaiv yaac benx ndau wuov PDF yie mv haih dingh daaih zorc aqv. Se gorngv PowerPoint nor yie haih dingh daaih zorc nyei, mv baac naaiv benx PDF nor mv haih dingh daaih zorc. Hnangv naaic, ndongx se longc wuov X wuov norm orqc, hnangv nyei jiez gorn wuov, mv zeiz longc wuov C fai wuov cor wuov norm. Auv oix zuqc ndongx auv nyei muoc caux daapc auv nyei heh. Die, zoux ndau wuov benx die nyei mienh, mbuo yietv dorng jaa daaih mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv nor se daaih nqox, maaih nqox nyei muoc oix zuqc ndongx caux maaih nqox nyei heh oix zuqc daapc. Auv maaih auv nyei muoc oix zuqc ndongx caux auv nyei heh oix zuqc daapc. Mbuo yietv dorng jaa daaih maaih fu'jueiv liuz, mbuo aengx jaa ganh norm muoc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ndongx nqox nyei muoc, ndau wuov nyei daapc nqox nyei heh. Oix zuqc ndongx die nyei muoc aengx caux daapc die nyei heh. Fih hnangv nyei m'sieqv dorn yie maaih fu'jueiv daaih, yaac mv dungx la'kuqv ndongx auv nyei muoc caux daapc auv nyei heh. Liuz aeqv, aengx jaa maa nyei muoc caux daapc maa nyei heh. Maaih deix maiv zoux mbuo nyei buonc gong, maaih deix mbuo nyei muoc mbuo yaac mv kangv ndongx, maaih deix mbuo nyei heh mbuo yaac mv kangv daapc. Hnangv naaic zoux bun maaih la'nyauv, zoux bun hmuangv doic gu'nyuoz maaih deix zipv gong-bou hniev, maaih deix dongh lueic wuov dauh ninh daaih zoux zoqc, jienh wuov dauh ninh ndongc haaix yaac zoux gauh camv. Hnangv nor daaih maiv yuonh, m'daaih mv baengh yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Maaih jiex yiemc gong-bou zoux daaih mv yuonh mv baengh. Maaih deix gauh camv, auv oix zuqc dorh gu'nguaaz gauh camv nqox. Zoux maa nyei mienh oix zuqc liuc leiz fu'jueiv, dorh fu'jueiv gauh camv ndau wuov die. Dongh die kungx nyei ziangh hoc yaac mv tengx deix maa nor, hnangv naaic yaac mv longx yaac mv horpc. Zoux camv mingh naaic zoux bun auv kouv. Hnangv nor ndau wuov nyei fu'jueiv yaac faix nyei ziangh hoc ninh mbuo mv gaengh tengx ninh mbuo ganh nor, se ndau wuov nyei zuqc bangc domh mienh diex maac. Mv baac yietv hlo ninh mbuo haih bieqc cuotv haih zoux gong, haih lorz nyanc lorz hopv, ninh mbuo yaac oix zuqc maaih ninh mbuo nyei muoc oix zuqc ndongx, maaih ninh mbuo nyei heh oix zuqc daapc. Hnangv naaic benx fu'jueiv nyei mienh yaac oix zuqc ndongx ganh nyei muoc, caux jienv oix zuqc daapc ganh nyei heh. Ging-Sou yie dorh mbuo mangc ndau wuov siepv-siepv nyei Tin Deic Douh 18 zaang 19 yiemc mbuox mbuo gorngv, Yie ginv ninh daaih weic bun ninh njaaux ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyei hoz doic zeiv-fun zoux horpc, zoux baengh fim nyei, ziouc goux longx yie nyei doz. Tin-Hungh ginv mbuo benx die benx maa nyei mienh daaih mbuo maaih mbuo nyei buonc gong-bou. Tin-Hungh lengc jeiv nyei gorngv, Yie ginv ninh daaih bun naaiv se ninh naaiv benx die benx maa nyei mienh, naaiv yietc zungv daaih bieqc naaiv ninh aqv. Yie ginv ninh daaih weic bun ninh njaaux ninh nyei fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo benx domh mienh, Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv waac bun mbuo oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv caux ninh nyei hoz doic zeiv-fun. Mv daan njaaux mbuo nyei fu'jueiv hnangv, mbuo maaih qangx mbuo yaac oix zuqc njaaux mbuo nyei hoz doic zeiv-fun, yietc doic jiex yietc doic nzipc jienv mingh. Hnangv haaix nor njaaux ninh mbuo zoux haaix nyungc? Njaaux ninh mbuo zoux horpc caux zoux baengh fim nyei, goux longx Ziouv Tin-Hungh nyei doz. Mbuo Giduc mienh, mbuo oix zuqc benx zoux horpc, benx baengh fim nyei mienh. Weic haaix diuc? Mbuo zoux longx nyei jauv benx buonc mbuo goux jienv Tin-Hungh nyei doz. Se gorngv mbuo mv zoux longx nyei jauv nor, mbuo mv haih goux Tin-Hungh nyei doz. Hnangv naaic Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv die ginv maa daaih bun mbuo maaih buonc. Mbuo hlaau taux mv deix Ging-Sou nyei waac oc, gorngv taux dongh wuov Tin-Hungh maaih buonc ginv mbuo daaih zoux nyei gong, se maaih biaa nyungc. Da'yietv, oix zuqc njaaux ganh nyei fu'jueiv. Mbuo mv haih kungx bangc ndau wuov fu'jueiv nyei fin-saeng njaaux. Maaih camv nyei domh mienh yiem biauv horpc zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv, mv baac ninh mbuo bun, ninh mbuo gorngv fungx fu'jueiv bieqc horqc dorngh mingh bun fin-saeng njaaux. Fai ndau wuov nziex mv zeiz mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh, yiem Meiv Guoqv nor, fu'jueiv 4 hnyangx, 3 hnyangx, 4 hnyangx, ninh mbuo duqv ndau wuov maaih horqc bun janx njaaux ninh mbuo gauh camv se yiem 4 hnyangx faaux. 5 hnyangx mingh nor daaih ndau wuov nyei bieqc horqc maaih ndau wuov fin-saeng njaaux nzengc mi'aqv. Hnangv ninh mbuo daaih gorngv, dongh faix nyei ziangh hoc yie mbuo dorh caux yie mbuo yiem liuz wuov zuov, ninh mbuo buangv 5 hnyangx dorh ninh mbuo bieqc horqc mingh liuz aqv, bun fin-saeng njaaux ninh mbuo duqv. Hlo jienv hlo jienv hlo jienv mingh, maaih ziex yiemc ziex yiemc fin-saeng bun fin-saeng njaaux ninh mbuo duqv. Maiv zeiz, mv duqv. Fin-saeng mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv naaic maaih hlo dauh nyei njaaux, mv baac njaaux zoux longx zoux ndau wuov kuv mienh, zoux banh zeic, hnamv Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, muangx Ging-Sou nyei waac, jienh gong-bou la'haaix, mv deix naaiv benx domh mienh nyei gong, mbuo oix zuqc njaaux. Mbuo mv haih bangc ndau wuov nyei horqc nyei fin-saeng njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv naaic Ging-Sou cingx gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc njaaux mbuo ganh nyei fu'jueiv. Mbuo da'nyeic mbuo zuqc njaaux mbuo ganh nyei zeiv-fun. Da'faam oix zuqc njaaux ganh nyei fu'jueiv caux ganh nyei ndau wuov zeiv-fun. Mbuo mv haih zuov mienh, mv haih bangc mienh. Da'hmz diuh ndau wuov nyei ndiouh, da'hmz diuh ndiouh se liuc leiz la'nyauv nyei sic. Mienh muoz gorngv taux la'nyauv nyei sic gengh maaih camv gau, maiv dorngx haih gorngv duqv nzengc la'nyauv nyei sic. Mbuo ndau wuov nyei, mv gunv mbuo maaih ziangh hoc ndongc haaix camv, mbuo yaac maiv haih saauv la'nyauv nyei sic mv nzengc. La'nyauv nyei sic gengh maaih camv haic. Mbuo ganh yaac la'nyauv caux mbuo ganh. Liuz aeqv, mbuo yaac la'nyauv caux mienh. Mienh yaac la'nyauv caux mbuo. Mbuo yaac la'nyauv caux Janx, Janx yaac la'nyauv caux mbuo. Hnangv naaic gorngv taux la'nyauv nyei jauv daaih maiv ziangh hoc dingh. Saadaan yaac oix la'nyauv mbuo, bun mbuo mv duqv njiec nzingx, weic zuqc ninh nyei gong daaih hnangv naaic, zoux bun mbuo maaih sic liuz, zoux bun mbuo fih nzaeng fih caengx, ndortv sienx fim, zoux dorngc Tin-Hungh. Yiem gorngv taux la'nyauv nyei sic, yie dorh mbuo daaih mangc taux biaa yiemc mienh yiem liuc leiz sic nyei jauv. Naaiv se hlaau zunv hnangv oc, mienh muoz, yie mv haih gorngv muonc, taux ndau wuov aengx porv muonc taux m'deix mv maaih ziangh hoc gorngv aqv. Mbuo maaih biaa yiemc mienh, maaih yiemc mienh yiem buangh zuqc sic liuc leiz la'nyauv nyei sic nyei jauv, ninh mbuo benx nyiemc suei. Ninh mbuo mv kangv nzaeng hingh weic zuqc ninh mbuo benx jomc nyei mienh fai, benx ndau wuov mv oix sic nyei mienh fai, benx simv sic nyei mienh fai, benx ndau wuov haaix nyungc yaac baac, maaih yiemc aqv, ninh mbuo ndau wuov kungx benx nyiemc suei nyiemc suei, laengz nyiemc suei gauh longx. Liemh nyiemc suei liuz wuov sic sung mi'aqv. Hnangv naaic mv gunv mbuo ndortv gau yaac ai yaac mv zuqc. Maaih yiemc baav mienh benx naaic yiemc mienh. Maaih yiemc mienh simv, maiv oix caux haaix dauh maaih haaix nyungc simv, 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 simv sic haaix norm dorngx ndau wuov, haih maaih sic nor mbuo simv. Dongh haaix nyungc mbuo caux haaix dauh gorngv deix haaix nyungc waac haih maaih sic nor simv. Maaih yiemc aengx daaih kungx simv, simv, simv sic hnangv. Maaih yiemc aeqv, benx nyiemc suei. Liuz aeqv, maaih yiemc aeqv, laengz zoux puix, laengz zoux puix mienh. Se gorngv mienh oix mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo zoux puix, zoux puix ninh mbuo. Maaih yiemc aeqv, ndau wuov nyei maiv zoux puix haaix dauh, maiv simv haaix dauh, maiv laengz nyiemc suei bun haaix dauh. Maaih yiemc aeqv, kungx oix duqv hingh, duqv hingh, duqv hingh, nzaeng hingh, duqv hingh, nzaeng hingh, duqv hingh. Maaih yiemc aeqv, nyunc gorngv horpc, nyunc gorngv horpc. Ndau wuov nyei hnangv haaix nor yaac baac benx cuotv daaih mbuo lomh nzoih gorngv horpc. Hnangv nor mbuo mangc pou-tong, mbuo daaih zungv daaih maaih mv deix biaa yiemc mienh. Mbuo dorng jaa nyei mienh, nziex mbuo nyei cai-doix maaih dauh baav ninh mbuo guenx yietc nyungc mv deix biaa nyungc ndau wuov liuc leiz sic nyei za'eix nyei mienh, yaac meih ganh yaac hiuv duqv gorngv meih benx haaix nyungc. Hnangv nor, fih hnangv nyei, mv haih dorh yietc kang yietc kang daaih mangc muonc, mv baac mienh muoz haih mingh zimh bungx mangc bungx muangx dongh wuov mbuo duqv juangc jienv hoqc juangc jienv gorngv jiex daaih wuov. Da'luoqc diuh ndiouh se gorngv taux zinh nyaanh nyei qaqv. Zinh nyaanh nyei qaqv mbuo yaac fih hnangv nyei mangc mingh ziex bung, gorngv taux ziex nyungc jauv-louc. Zinh nyaanh ganh se mv zeiz waaic. Naaiv hlauv zunv nyei waac, zinh nyaanh se mv zeiz waaic nyei za'eix. Mbuo mouz laanh mienh yiem, se gorngv yiem E^nden Huingx nor, mbuo mv qiemx zuqc zinh nyaanh. Aa^ndam Haawaa yiem wuov E^nden Huingx, zinh nyaanh mv joux waac mv yiem ninh mbuo nyei nqorngv-famv. Zinh nyaanh mv joux waac liemh maiv cuotv yiem ninh mbuo nyei nzuih. Ninh mbuo liemh mv maaih mv joux waac. Weic zuqc ninh mbuo yiem jienv E^nden Huingx nyei ziangh hoc ninh mbuo mv qiemx zuqc zinh, mv qiemx zuqc nyaanh. Dongh ninh mbuo yiem jienv E^nden Huingx nyei ziangh hoc mbuo zorqv mv deix ndau wuov zinh nyaanh mingh bun ninh mbuo maah, ninh mbuo mangc mangc naaiv, naaiv haaix nyungc? Aa^ndam Haawaa maiv mengh baeqc lorqc. Mbuo zorqv ziangh ndui nyei Meiv Guoqv nyaanh, ziangh ndui Janx-Zei Guoqv nyei nyaanh, ziangh ndui Janx-Taiv nyei nyaanh, yietc buix yietc mbuoqc nyei mingh taux mingh cunv Aa^ndam Haawaa, bun ninh mbuo maiv yietc nyungc jaax-zinh. Ninh mbuo maiv dorngx longx, maiv lamh longx. Aeqv, se gorngv mbuo maiv maaih dorngx longc, maiv qiemx zuqc longc nor, ninh za'naaic benx maiv lamh longc bun mbuo. Ninh mbuo liemh mv bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei jauv. Mv baac nqa'haav mbuo mienh maanh hiaangx buangv lungh ndiev liuz, mbuo ganh benx cuotv zinh nyaanh. Zinh nyaanh yietc norm yietc norm deic-bung ganh longc ninh mbuo nyei za'eix mbenc zinh nyaanh nyei jaax-zinh, mborqv jaax-zinh an zeiv, mborqv jaax-zinh an zinh, mborqv jaax-zinh an ndau wuov nyei nyaanh norm, benx nyaanh zinh, an hlieqv benx zinh, ndau wuov nyei mbuo an mienh nyei fangx, an hungh diex nyei fangx, an zoux hlo mienh nyei fangx liuz aqv, mbuo mangc deix naaiv yietc zungv zeiv hnangv. Douz zieqc, hungh hec gauh zieqc nyei zeiv hnangv. Mbuo zorqv zeiv daaih an jienv setv, an jienv mienh nyei fangx, mborqv jienv jaax-zinh liuz, mbuo ziouc gorngv, O, naaiv nyaanh, naaiv zinh nyaanh, naaiv yietc, naaiv ziepc, naaiv yietc, naaiv biaa, naaiv ziepc, nyeic ziepc, hmz ziepc, yietc baeqv ziangh cin. Mbuo ganh mborqv deix jaax-zinh. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh bun mbuo. Mv zeiz Tin-Hungh heuc mbuo zoux. Mv zeiz Tin-Hungh bun mbuo nyei za'eix. Baamh mienh ganh dingc daaih nyei za'eix, baamh mienh ganh mborqv jaax-zinh. Yiem zeiv maaih jienv mienh nyei fangx, maaih deix yienx, maaih maaih deix zorngh, maaih nyungc baav qorng-zeiv yiem naaiv hnangv. Liuz aeqv, mbuo dorh daaih nzaeng camv gau, mbuo dorh daaih zoux cuotv sic hlo gau. Yiem lungh ndiev maaih daix jaax, maaih mborqv jaax, maaih fih nzaeng fih caengx zoux cuotv ziex nyungc hlo haic nyei sic, mienh maengc sic. Yiem haaix nyungc? Yiem zinh yiem nyaanh. Cai-doix maaih bun nqoi, jaa-dingh ndau wuov bun nqoi hmuangv doic caeqv nzaanx nzengc benx win benx wangv. Weic haaix diuc? Weic zinh nyaanh. Yie buatc maaih yietc buonc mienh, yie mv gorngv ninh mbuo nyei mbuox, maaih yietc buonc mienh maaih ndau wuov fu'jueiv camv nyei, maaih dorn camv nyei, maaih juv siec dauh dorn, maaih i dauh sieqv. Sieqv wuov deix se mv ndouv zinh, dorn-diex doic, mv lauh mv lauh gapv doic daaih ndouv zinh, weic zuqc maiv hnyouv zoux, maiv hnyouv zoux, maiv gong zoux. Liuz ndau wuov nyei leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv gapv doic daaih, ndau wuov zoux nyanc zoux hopv, nyanc hopv liuz aeqv, ndouv zinh. Ndouv ndouv mingh, aav dangh wuov dauh duqv, wuov dauh ndortv, wuov dauh ndortv, wuov dauh duqv. Aav dangh ninh mbuo ganh dorn-diex doic, muoz-doic nzaeng jaax daaih mbaix dieh mbaix dangx nyei, njutc tin njutc deic nyei hemx doic, zoux mun doic. Nzunc aeqv, nzaeng liuz jaax, zungv mangc daaih haih mborqv jaax, haih ndau wuov nyei zoux cuotv sic nyei, mv baac se setv mueiz daaih mv mborqv jaax, mv baac mun doic mi'aqv. Yie mv mbuoqc qiex meih, meih pienx yie, yie pienx meih, meih duqv yie nyei nyaanh, yie duqv meih nyei nyaanh. Za'naaic muoz-doic zoux benx win benx wangv biaux, mv juangc dorngx yiem, caux yie mbuo juangc yietc norm mungv, maiv yiem aqv. Bienh nyei ga'naaiv, bienh jienv hmuangv doic biaux mingh ganh norm dorngx. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo dauh dauh qiemx zuqc. Ih zanc naaiv gitv lungh ndiev mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo gengh oix zuqc bangc zinh nyaanh benx qaqv camv nyei. Mbuo mv maaih zinh maiv nyaanh, Janx yaac mv maaic ga'naaiv bun mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc longc, mbuo mv maaih zinh nyaanh, mbuo za'gengh mv duqv aqv. Mbuo la'guaih mingh ganh norm deic-bung, mbuo mv maaih zinh maaih nyaanh, mbuo gengh oix zuqc diev ngorc. Mbuo liemh zungv mv haih mingh, oix mingh liemh zungv mv haih mingh, oix nzuonx haih mingh, mv baac mbuo mv maaih nyaanh mbuo zungv mv haih nzuonx. Hnangv naaic, zinh nyaanh nyei jauv se mv zeiz zuiz. Zinh nyaanh nyei jauv se mv zeiz waaic nyei za'eix. Mv gunv mbuo baamh mienh dingc daaih, mv baac tengx mbuo tiuv yienc ga'naaiv yiem mv norm baamh gen. Zinh nyaanh nyei jauv mv maaih jaax-zinh yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc mv zeiz Tin-Hungh mbenc daaih, mbuo ganh baamh mienh mbenc daaih weic mv norm baamh gen. Nyungc-nyungc douz haih ziec haih waaic nyei, daaih yietc zungv guei weic mv norm baamh gen hnangv. Liuz yie dorh mbuo mangc taux yietc norm qorng-zeiv, yietc norm qorng-zeiv tengx mbuo jangx taux, tengx mbuo bieqc hnyouv taux zinh nyaanh, se mv deix buo diuh leiz naaiv longc jienv haic. Mv norm faam-gorqv naaiv, mv norm faam-gorqv naaiv longc jienv gau bun mbuo, mv gunv mbuo sienx fai mv sienx nyei mienh, ninh mbuo njaaux taux zinh nyaanh nyei jauv, longc zinh longc nyaanh, siou zinh siou nyaanh nyei jauv, butv-zoih mienh, ninh mbuo daaih longc mv deix ndo wuov buo norm za'eix. Yietc norm za'eix se zornc bieqc. Pou-tong mbuo dauh dauh duqv oix zornc bieqc, duqv bieqc camv-camv nyei. Haaix dauh yaac oix duqv leic, haaix dauh yaac oix duqv siepv. Gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv, mbuo baamh mienh douh siepv, douh hungh hec, caux douh duqv camv. Douh siepv, douh hungh hec, douh duqv camv. Haaix dauh yaac oix zornc zinh nyaanh siepv, haaix dauh yaac oix zoux hungh hec nyei, mv zuqc kouv liuz aeqv, duqv leic camv. Hnangv naaic, naaiv bieqc taux zornc bieqc nyei leiz. Se gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou, mbuo mv maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv nor, mbuo zornc bieqc nyei leiz naaiv ninh haih dorngc. Mv baac ndo wuov mv maaih Ging-Sou gunv ninh mbuo nor, ninh mbuo mv gunv. Da'faanh yie duqv bieqc ndongc haaix camv yaac duqv, yie duqv buangv hnyouv, yie duqv leic liuz gaux aqv. Yie mv gunv haaix nyungc. Mv baac mbuo Giduc mienh mv zeiz hnangv naaic. Mbuo zornc bieqc, mbuo maaih waac-naaic taux gorngv, yie zornc bieqc nyei nyaanh horpc doz-leiz nyei fai, horpc Ging-Sou nyei fai. Mbuo zuqc naaic mbuo ganh, se gorngv yie zornc bieqc nyei nyaanh duqv camv duqv zoqc, horpc leiz nyei, horpc Ging-Sou nyei, wuov nzunc mbuo duqv camv naaic ninh longx nyei. Yietc zei camv yietc zei longx. Maaih deix Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv njiec yiem zinh nyaanh. Mv baac se gorngv mbuo zornc bieqc nyei dorngc doz-leiz fai dorngc Ging-Sou nor, ninh mv tengx mbuo mi'aqv. Ninh mv lamh longc bun mbuo, ninh benx zuiz aqv. Meih yietc zei zornc duqv camv, meih yietc zei maaih zuiz gauh camv yiem meih nyei maengc. Jiex mingh, da'nyeic kang leiz se longc cuotv. Longc cuotv. Longc cuotv se gorngv mbuo ndau wuov nyei longc duqv horpc, mbuo longc cuotv tengx duqv mbuo, tengx duqv hmuangv doic, yaac ndau wuov nyei mv dorngc leiz, mv dorngc Ging-Sou, mbuo gunv longc, mbuo zornc daaih mbuo daaih oix zuqc longc cuotv nyei. Mv baac longc cuotv nyei ziangh hoc cin-maanc mv dungx dorngc leiz, caux mv dungx dorngc Ging-Sou, caux mv dungx kuei zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo longc cuotv mv dungx dorngc leiz, mv dungx dorngc Ging-Sou, mv dungx kuei zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo longc cuotv dorngc leiz nor, ninh dorngc hungh jaa mi'aqv. Mbuo dorh mbuo nyei nyaanh mingh, mbuo dorh mbuo nyei nyaanh mingh ndau wuov cingv mienh zoux waaic nyei jauv, naaiv ninh dorngc leiz. Mbuo dorh mbuo nyei nyaanh mingh ndau wuov nyei mingh maaiz ndau wuov mienh nyei sin. Mbuo dorh zinh nyaanh mingh maaiz mienh nyei sin bueix. Dorngc leiz yaac dorngc Ging-Sou. Maaih deix ninh mbuo mingh maaiz mienh nyei sin bueix dorn fai sieqv hnyangx-jeiv mv buangv, mv buangv hnyangx-jeiv, naaiv yaac dorngc leiz yaac dorngc Ging-Sou. Mbuo longc zinh nyaanh mingh maaiz diuv, maaiz in, ndau wuov nyei, dongh wuov dorngc leiz yaac dorngc Ging-Sou nyei, mv deix naaiv yietc zungv benx mbuo longc cuotv. Hnangv naaic, zinh nyaanh nyei jauv-louc fai zinh nyaanh nyei cong-mengh se mbuo zornc bieqc horpc Ging-Sou nyei fai, horpc doz-leiz nyei fai, mbuo longc cuotv horpc Ging-Sou nyei fai, horpc doz-leiz nyei fai, ndau wuov tengx duqv mbuo hmuangv doic nyei fai. Se gorngv mbuo longc nyei, mbuo longc cuotv mingh tengx duqv mbuo hmuangv doic, yaac tengx duqv ndau wuov jiu-baang nyei gong, tengx duqv kuv fienx nyei gong, tengx duqv lingh wuonh nyei gong, yaac dorngc hungh jaa nor, naaiv longc cuotv nyei jauv benx yietc nyungc mbuo zuqc hoqc hiuv taux. Da'faam se siou liouh. Se gorngv mbuo zornc duqv camv, mbuo mv haih siou, kungx longc cuotv longc cuotv, mienh gorngv naang hlo kuotv hlo. Se gorngv mbuo benx naang hlo kuotv hlo nyei mienh nor, mbuo daaih yietc liuz jomc. Yietc liuz jomc, mbuo oix zuqc haih maaih dorngx zornc bieqc, oix zuqc haih maaih dorngx longc cuotv. Liuz mbuo yaac oix zuqc haih maaih siou liouh. Maaih deix siou liouh nyei jauv ba'laqc zoux duqv zietc haic, ba'laqc njapv jiex ndaangc mingh. Qiemx zuqc longc yaac mv longc, hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Qiemx zuqc longc weic kuv fienx nyei gong yaac maiv longc, qiemx zuqc longc weic jiu-baang nyei gong yaac mv longc. Naaiv mbuo siou daaih wuov maaih deix mienh, maaih deix jiu-baang, maaih ziex norm jiu-baang siou duqv nyaanh camv gau, maiv kangv longc cuotv, deix zinh nyaanh butv cuotv benx zuiz daaih, jiu-baang maeqv mbaaix. Hnangv naaic, mv deix buo kang jauv-louc taux zinh nyaanh nyei jauv longc jienv bun mbuo zornc bieqc, longc cuotv, siou liouh, nyungc-nyungc oix zuqc maaih doix-dangc, nyungc oix zuqc horpc leiz, horpc Ging-Sou caux tengx duqv mbuo, maiv hoic mbuo fai maiv hoic mbuo nyei hmuangv doic. Da'cietv diuh se mbuo zorqv hoqc gorngv ziangx mingh, mbuo longc liuz ndo wuov nyei biaa norm leiz-baaix, ndo wuov yietc hlaax lengh deix gorngv dorng naaiv ndo wuov guangc zuiz nyei jauv, ndo wuov nyei, hlaau zunv hnangv mbuo ndo wuov yaac mv gorngv muonc aqv, weic zuqc mbuo duqv gorngv muonc daaih duqv yietc hlaax lengh mi'aqv. Ndo wuov nyei, se gorngv mbuo maiv guangc zuiz nor, nyungc zeiv taux mbuo maiv kangv guangc zuiz bun mienh nor, yietc nyungc se benx mbuo bangc ndietc naetv tengx, se mbuo maaih dorngx mun mi'aqv, ndopv taatv mi'aqv, ndie-sai paaix mi'aqv, fai mbuo ganh ndo wuov nyei buangh zuqc sic hniev-hniev maengx maengx nyei mba'nziu mbaaix waaic nzengc, aeqv, mv za'gengh lorz zien za'eix daaih zorc, la'guaih deix dien dorh dien ndie nyouh ndietc naetv daaih naetv jienv hnangv, mv za'gengh tengx duqv. Naaic benx yietc norm nyungc zeiv mbuo duqv juangc jienv hoqc jiex daaih. Jiex mingh da'nyeic norm se ndo wuov benx hnangv ndo wuov ga'naaiv buix. Mbuo nyiex ga'naaiv buix hniev gau, mbuo mv kangv jaiv guangc. Mbuo mv kangv guangc zuiz bun mienh, naaic bun cing gorngv mbuo nyei ga'naaiv buix ndongc haaix hniev, mbuo yaac mv kangv jaiv njiec. Yietc zei nyiex lauh, yietc zei siou lauh, yietc zei hoic mbuo. Da'faam mbuo mv kangv guangc zuiz nor, beiv taux ndo wuov ipv ga'naaiv, mbuo ndo wuov nyei zorqv mienh zoux dorngc nyei jauv daaih dapv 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 jienv yietc norm domh ongx. Liuz aeqv, mbuo zorqv guon jienv kapv ndipc mingh lauh daaih, mv deix ga'naaiv, mv deix orv, mv deix lai haaix nyungc ninh daaih butv sui, butv ndo wuov, butv waaic nzengc, butv gaeng, butv huv nzengc. Hnangv naaic mbuo mv kangv guangc zuiz bun mienh se hnangv mbuo ipv ga'naaiv nor, mbuo dorh daaih ipv jienv mbuo nyei hnyouv, zanc jienv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Dieh hnoi ninh ndo wuov huv daaih, ninh zueiz daaih zueiz haaix dauh, zueiz hoic mbuo. Huv daaih hoic haaix dauh, hoic mbuo ganh hnangv, se gorngv mbuo mv kangv guangc zuiz bun mienh. Da'feix norm fangx zeiv yie dorh mbuo mangc taux se, se gorngv mbuo mv kangv guangc zuiz bun mienh nor, mbuo bun leiz mienh ndoh jienv mbuo. Mienh yiem go-go nyei, mienh mv caux mbuo yiem mv baac mbuo bun leiz ninh mbuo ndoh jienv mbuo, longc hlang longc limc zorqv mbuo ndoh jienv kaux jienv. Ninh mbuo bungx nqoi mi'aqv, mv baac mbuo nzamc ninh mbuo, jangx ninh mbuo, maiv haih la'kuqv, maiv mbuoqc qiex liuz aeqv, za'naaic dorngx mbuo ndo wuov bun leiz ninh mbuo ndoh jienv mbuo. Da'hmz norm nyungc zeiv yie duqv taan mbuox taux mbuo se, mbuo mv kangv guangc zuiz bun mienh nor se hnangv hopv ndie-laengc. Mbuo dorh ndie-laengc, mbuo zuqc ndie-laengc naaic ndo wuov nyei, mbuo mingh doqc gaeng, gaeng yaac daic, fai mbuo ndo wuov dorh mingh doqc ndo wuov miev, miev yaac daic. Maaih deix mbuo heuc ndo wuov ndie-lauz, fai ndo wuov nyei ndie-lauz fai ndie-laengc. Hnangv ndo wuov mbuo hiuv duqv gorngv naaiv nyungc ndie naaiv seix gau, doqc gaeng, gaeng daic, doqc miev, miev daic, doqc gaeng-zuangx, gaeng-zuangx daic. Liuz aeqv, naaiv nyungc ndie naaiv gengh ciouv haic. Aeqv, mbuo ndo wuov qiex jiez haic wuov dauh lov, qiex jiez haic wuov deix mienh, mv mbuoqc qiex bun ninh mbuo. Liuz mbuo zorqv naaiv ndie-laengc daaih hopv. Aeqv, mbuo hnamv jienv gorngv mbuo hopv ndie-laengc njiec, doqc bun wuov dauh mienh daic, doqc bun dongh wuov mbuo qiex jiez, mbuo mv mbuoqc qiex, mbuo mv a'hneiv nyei mienh wuov, mbuo dorh ndie-laengc daaih hopv, zoux bun ninh mbuo daic. Maiv hoic ninh mbuo. Mbuo hopv ndongc haaix camv, ninh mbuo yaac mv daic, ninh mbuo yaac mv hoic ninh mbuo, hoic mbuo ganh. Yietc zei hopv camv, yietc zei hoic mbuo. Hnangv naaic yie dorh mbuo daaih mangc taux biaa norm nyungc zeiv taux mbuo mv kangv guangc zuiz bun mienh. Mbuo gengh oix zuqc guangc aqv, weic zuqc mv deix naaiv maiv laih mv lamh longc bun mbuo, maiv haaix nyungc longx bun mbuo, mv tengx duqv mbuo. Mv daan naaic hnangv, yaac zoux dorngc Tin-Hungh, yaac dorngc Ging-Sou fih hnangv nyei oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo ndo wuov oix duqv longx, mbuo oix zuqc ndo wuov guangc zuiz weic bungx nqoi mbuo ganh. Mv dungx bun leiz mienh ndoh mbuo. Mv dungx bun haaix dauh ndoh jienv mbuo, mbuo bungx nqoi aqv. Dingc bungx nqoi mbuo ganh. Guangc zuiz se hnangv mbuo bungx nqoi mbuo ganh. Mbuo bun Singx Lingh, mbuo bun Tin-Hungh, mbuo bun Ging-Sou nyei qaqv za'eix tengx mbuo cutv ndutv mv deix liuc, cutv guangc mv deix hlang dongh ndoh mbuo mbu'ziex hlaax nyieqc mbu'ziex hnyangx naaiv. Guangc zuiz nyei jauv se benx mbuo nyunc zorc ganh longx daaih. Hoic mbuo kouv gau, ipv mv deix jauv sui sox yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv mbuo nyei maengc kouv gau, mbuo nyunc zorc longx aqv. Zorqv cuotv mv deix ga'naaiv sui, zorqv cuotv mv deix ga'naaiv sox, zorqv cuotv mv deix ga'naaiv waaic yiem mbuo nyei hnyouv, liuz wuov bun mbuo hnyouv sung kuh yiem longx daaih. Da'faam norm nyungc zeiv se guangc zuiz se hnangv liepc ganh jiez sin daaih. Mbuo ndorpc njiec mingh, mbuo kungx zuov jienv bun mienh daaih ken mbuo, dongh wuov zoux mbuo ndorpc zoux mbuo mun wuov deix mienh wuov, ninh mbuo buatc mbuo, ninh mbuo yaac mv ken mbuo lorqc. Ninh mbuo yaac mv buatc mbuo lorqc, weic zuqc mbuo mun mbuo ndorpc njiec yiem hnyouv hnangv. Hnangv naaic, mbuo guangc zuiz nyei jauv se nyunc liepc ganh jiez sin daaih. Yie mau ndongc naaiv lauh, yie kouv ndongc naaiv lauh, yie mv laengz mbaapv jienv naaiv aqv. Yie laengz nquaqv jiez sin daaih, liepc ganh jiez sin daaih, ceix ganh faaux, bun Tin-Hungh longc yie nyei maengc aengx maaih lamh longc mingh wuov ndaangc hingv. Hnangv naaic, kungx ziepc nzaangc jaax haih tengx zorc mbuo mun hnyouv nyei dorngx hnangv. Kungx ziepc nzaangc jaax haih zorc mbuo mun hnyouv nyei sic. Kungx ziepc nzaangc jaax bun qaqv meih, bun za'eix meih caux yie haih guangc duqv bun mienh. Yie hiuv duqv nyei maaih deix naaic gengh mun gau, gengh ndo wuov, haaix zanc hnamv taux gengh mba'nziu nzieqc nzieqv nyei, jangx taux wuov dauh mienh nyei mbuox zoux bun mbuo kouv gau, bueix mv njormh, yietv haiz taux ninh gorngv nyei waac, weic zuqc ninh gorngv nyei waac naaic mun gau mbuo. Maaih deix naaic zungv mv zeiz, ninh yaac la'guaih gorngv. Maaih deix mv zien, ninh yaac la'guaih gorngv. Ninh zoux nyei sic zungv zoux gau waaic jiex ndau wuov nyei ga'hlen mienh. Maaih deix mbuo ganh nyei muoz-doic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei cien-ceqv zoux bun mbuo naaic mun gau, mbuo zungv haiz maiv lamh dorngx kaux, maiv lamh dorngx bangc. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei, mienh muoz. Tin-Hungh buatc meih nyei mun, Tin-Hungh buatc meih nyei ga'naaiv buix, Tin-Hungh buatc meih mbai ndongc haaix lauh. Tin-Hungh oix bun meih zorc longx daaih. Hnangv naaic kungx ziepc nzaangc jaax haih tengx meih caux yie zorc gu'nyuoz mbuo mun nyei hnyouv, hniev nyei hnyouv, buoz-doqc nyei hnyouv, mv mbuoqc qiex nyei hnyouv, jieqv hnyouv bun mienh nyei hnyouv, yietc zungv mv deix ziepc nzaangc jaax haih bieqc mingh tengx mbuo aengv cuotv, tengx mbuo zorqv cuotv, tengx mbuo zunc cuotv dongh mv horpc zuqc yiem gu'nyuoz hnyouv nyei ga'naaiv. Kungx ziepc nzaangc jaax haih tengx meih caux yie duqv zorc longx daaih. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih bungx hnyouv, lomh nzoih nyunc zoux horpc, bun ziepc nzaangc jaax bieqc mbuo nyei hnyouv, tengx bun mbuo maaih njang. Mv gunv mbuo yiem ga'nyiec, mbuo mv maaih njang, mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv njang, mbuo nyei hnyouv kuh yiem nor, mbuo ziouc haih ndau wuov yiem duqv jiex, mbuo ziouc haih guangc duqv bun mienh. Liuz wuov mbuo manc-manc manc-manc aengx haih longc henv faaux daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei jauv nzengc njiec mbuo naaiv, zuov bieqc siang-hnyangx mbuo daaih zoix buangh jiex. Gorngv nzaangc aqv. Ndau wuov aa lai, gorngv, ndau wuov yie mbuo gorngv corngv deix mingh. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv lengc jeiv nyei mangc taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz, yiem naaiv deix qangx, yiem naaiv deix ziangh hoc mbuo hoqc hiuv taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh liuz, mbuo duqv mangc naaiv nzunc oc se hlaau zunv, nzutv zunv, yiem naaiv deix siec diuh ndiouh mv gunv yiem naaiv oc maaih da'yietv diuh gorngv taux sienx fim, gorngv taux hnamv taaih, maiv zuqc aengx maaih jiu tong nyei ndiouh fai gong-bou nyei ndiouh, liuz bun jaiv sic nyei ndiouh fai zinh nyaanh, liuz aengx caux jienv nqa'haav laai da'cietv diuh se guangc zuiz. Mienh muoz, naaiv deix yietc zungv nyei ndiouh, naaiv deix yietc zungv nyei eix leiz se longc jienv haic yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz orqc. Hnangv naaic nor, mbuo ziex dauh ziex norm hmuangv doic, dongh mbuo maaih la'nyauv nyei sic fai maaih haaix nyungc nyei la'nyauv sic mbuo huin nzuonx daaih orqc, mbuo se daaih samx mangc gaax orqc, weic haaix diuc mbuo cingx daaih maaih la'nyauv nyei sic yiem mbuo hmuangv doic, mbuo hmuangv doic cingx maiv wuonv, mbuo hmuangv doic cingx daaih haih zanc-zanc maaih sic. Hnangv nor mbuo da'nqaang daaih samx mangc orqc, samx mangc naaiv deix nyei yietc zungv hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, mbuo ziouc haih orqc, jaiv orqc, bun jaiv mbuo nyei hmuangv doic nyei la'nyauv nyei sic. Ga'kaav hnangv nor buatc liuz naaiv deix siec diuh ndiouh haaix diuh, diuh diuh zungv orqc longc jienv yiem mbuo nyei maengc haic. Mv baac ga'kaav buatc haaix diuh gauh haiz gauh oix deix haaix diuh fai? Laaih, wuov diuh diuh nor buatc longc jienv gauh lorqc. Buatc nduqc diuh nor se buatc mv longc jienv, se zinh nyaanh. Laaih meih nyei zinh nyaanh meih mv longc jienv nyei deix meih gunv benx fungx daaih mv zinh zinh maaih. Mv baac jangx wuov ชมพูนุช gorngv, ninh gorngv, maaih mienh gorngv nyaanh mv longc jienv, mv baac haaix zanc mv maaih nyaanh nor sic cuotv aqv. Hnangv naaic nor, gorngv nor za'gengh gorngv nor, buatc diuh diuh ndiouh naaiv gengh ndortv duqv yietc diuh ndiouh nyei, mbuo nyei hmuangv doic mbuo nyei maengc naaiv, deix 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 siec diuh ndiouh daaih yiem jienv mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo maaih maengc ziangh naaiv norm baamh gen nyei deix siec diuh ndiouh mbuo daaih zuqc qiemx zuqc la'haaix, qiemx zuqc longc, qiemx zuqc jaiv, qiemx zuqc zorqv daaih hnangv nor, gorngv hnangv nor longc duqv horpc taux mbuo nyei hmuangv doic mbuo ganh nyei buonv-sin, gorngv zinh nyaanh jauv fai ndau wuov guangc zuiz nyei jauv, la'nyauv sic nyei jauv, la'haaix jiu tong nyei jauv, nyungc-nyungc daaih buatc longc jienv gorngv mbuo hnoi nitv fatv deix siec diuh ndiouh nyei jauv nor. Za'gengh buatc laengz zingh Tin-Hungh hnoi nzutv zunv nor, buatc siepv nyei, siepv nyei mv baac se buatc nzutv zunv nor bun mbuo bieqc hnyouv siepv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz, mbuo Bueix deix nzaangc laengz zingh fin-saeng fai fungx deix biangh, fungx deix ba'ziu daaih laengz zingh fin-saeng oc. Yiem gorn taux setv mueiz oc, yiem hnyangx-daauh taux hnyangx-dueiv, fin-saeng longc qangx longc ziangh hoc mbenc naaiv deix camv nyei. Ga'kaeqv se gorngv bun meih mbenc daaih nor, meih njiec njaam-jaan nyei nqorngv mbaaix ndaangc. Yie mbenc naaiv siepv gorngv mv taux yietc norm ziangh hoc ziangh mi'aqv, mv norm ziangh hoc ziangh mi'aqv, yie mbenc naaiv mbenc, mv haih mbenc nor daaih mbenc mv dien nor mbenc ziangh mi'aqv. Haih mbenc nyei mienh naaiv nunc ziangh hoc lauh laah, haih mbenc nunc ziangh hoc lauh, nunc ziangh hoc camv, mbenc yaac ndaauv yaac maaih yietv maaih mueiz maaih nyeic mingh. Hnangv yie naaiv mbenc mv taux yietc norm ziangh hoc ziangh mi'aqv nyei, za'naaic dien hnangv, za'naaic ziangh hnamv duqv mbuo naaic hnangv daaih gaux mingh nyei. Meih naaic daaih nqorngv-famv hnangv nyei nor oc, da'fih hnangv nyei oc, nqorngv-famv zoqc nyei mienh yiem ba'ndaangc meih. Hnangv ndau wuov, a'hnoi caux dauh ndau wuov, laah mbuo mienh waac ทนายความ naaic hingx ga'naaiv nor. Caengx sic fai? Caengx sic mienh. A'hnoi caux i dauh caengx sic mienh jiu tong gorngv waac. Naaiv ninh gorngv ninh mbuo doqc ndau wuov นิรามคำแหง oc, ih mbuo maaih norm dorngx doqc, doqc taux leiz nyei jauv. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo doqc maaih dauh doqc 5 hnyangx, maaih dauh doqc 6 hnyangx. Ninh gorngv, o, mbuo naaic doqc lauh haic. Yie naaiv doqc ndaam hnyangx yie dau mi'aqv. Yie za'gengh doqc nyei, yie doqc ndaam hnyangx yie dau mi'aqv, weic zuqc yie cuotv ndaangc nyei, yie doqc hingh cuotv ndaangc. Naaiv ninh mbuo doqc 5 hnyangx ninh se daaih dorng, 6 hnyangx ninh se daaih dorng. Yie doqc 4-5 hnyangx yie dorng. 4-5 hnyangx yie dorng nyei ni, nzuonx daaih ni, doqc mingh. Aeqv, naaiv mbuo, maiv buoz laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh. Fin-saeng liuz, mienh muoz mbuo juangc jienv mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh mv deix siec diuh liouh naaic zungv longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hmuangv doic maaih nzoih naaiv deix siec diuh liouh. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih la'nyauv nyei sic, ziouc se zungv maaih la'nyauv nyei sic aqv. Se gorngv mbuo gauh mv maaih mv deix lengc jeiv nyei ndiouh dongh caengx mbuo hnangv yietc norm biauv oc, mbuo zoux biauv mbuo oix zuqc maaih ndiouh, maaih ndiouh wuonv nyei caengx nzoih mbuo nyei biauv. Mbuo maaih biauv oc, wuonv nyei, mbuo maaih ndiouh caengx wuonv nyei, maaih ziangh hoc mbiungc nziaaux daaih, domh mbiungc daaih, domh nziaaux daaih, ninh zungv haih ndanc duqv dongz, haih zoux duqv mbaang. Se gorngv mbuo gauh mv maaih deix hmuangv doic nyei wangc siangx nyei ndiouh caengx mbuo hmuangv doic naaiv aengx gauh la'fatv aqv. Liuz mbuo maaih nyei, mv baac mbuo ziouc se zungv haih maaih la'nyauv nyei, mv baac nziex la'nyauv aengx gauh camv, gauh zoqc deix fai? Maaih la'nyauv gauh zoqc deix fai? Weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo gengh oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh, zanc-zanc bangc Tin-Hungh, zanc-zanc tov Tin-Hungh tengx jienv, weic zuqc mbuo gengh baamh mienh, mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv naaic gengh baamz zuiz haic nyei, hnangv naaiv nor gengh waaic haic. Hnangv naaiv nor mbuo zaqc oix zuqc zanc-zanc tov Tin-Hungh tengx jienv, hnangv nor haih zaangv wuonv mbuo nyei hmuangv doic liuz, lengc jeiv nyei dongh da'yietv kang ndiouh, dongh mbuo buatc taux gorngv maaih sienx fim fih hnangv. Naaiv gengh longc jienv haic. Se gorngv mbuo sienx fim fih hnangv, mbuo maaih, se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo zoux hnyungv mbuo yaac gamh nziex Tin-Hungh nyei aqv. Mbuo zoux hnyungv mbuo yaac gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo zoux hnyungv mbuo yaac hnangv jangx gorngv, mv oix bun Tin-Hungh waaic mengh dauh nyei aqv. Se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo duqv sienx Tin-Hungh, mbuo zoux nyei jauv, waaic nyei jauv naaic mbuo mv oix mingh zoux nyei aqv. Hnangv naaiv nor naaiv se benx dongh mbuo nyei hmuangv doic maaih nyei ziex nyungc nyei jauv dongh mbuo zuqc zaangv wuonv yiem mbuo hmuangv doic. Ga'kaeqv maaih nzoih siec diuh nyei. O, mbuo dauh dauh mienh maaih lorqc laah, maaih camv maaih zoqc mbuo mv hiuv hnangv, dauh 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 zuqc maaih lorqc. Cuotv liuz ndau wuov zinh nyaanh diuh nor maaih zoqc deix hnangv. Naaiv jiex bun nuqv laah, naaiv jiex bun nuqv ninh gorngv diuh diuh ndiouh gengh longc jienv nyei oc. Hnangv gorngv ndortv yietc diuh fai dangx yietc diuh yaac maiv duqv. O, jiex bun nuqv ninh za'gengh goiv cong-mengh longx, zuqc laah maaih zuqc heuc ninh daaih. Ninh haaix nor hiuv duqv gorngv siec diuh ndiouh naaiv diuh diuh longc jienv, ndortv dingh diuh nyei naaic, mv baac zuqc mbuo jiex bun nuqv daaih oc, daaih muangx fin-saeng mbuo ninh daaih, daaih njaaux diqv, daaih njaaux diqv gorqv-kaeqv nor. Diqv yie yaac duqv ninh naaiv, mbuo daaih gorngv njaaux fin-saeng muangx liuz, zanc ninh hiuv duqv gorngv diuh diuh longc jienv naaic, hnangv nor longc jienv nyei, ninh naaiv mv duqv yietc diuh nyei. Se laengz zingh oc, jiex bun nuqv naaic yie gorngv meih, caux meih gorngv haaix njaaux deix yaac buatc meih yietc dauh za'gengh maaih hnyouv muangx yaac dorh mingh longc meih hmuangv doic lorqc. Liuz lauh, gorngv laengz zingh camv haic oc, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo hmuangv doic oc, dauh dauh laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv jangx mbuo gorngv nor lorqc, naaiv diuh diuh mv gunv sienx fim fai hnamv taaih i hmuangv gu'nyuoz yaac daaih oix zuqc gengh zanc-zanc oix maaih hnamv bun doic, jiu tong doic nyei jauv, tengx gong-bou nyei jauv oc, fai maaih la'nyauv nyei sic, oix zuqc gaatv deix jaiv. Ok, maiv nyungc sic la'nyauv haic, nyei sic la'nyauv gaatv deix jaiv oc, caux wuov พี่หมี oc. Mbuo hmuangv doic fih hnangv nyei oc. I hmuangv gu'nyuoz maaih nyungc la'nyauv nyei sic, mv dungx siou jienv hnyouv, mv dungx zanc-zanc siou jienv yiem hnyouv hitv deix nor ninh mbueiz nor ninh oc, ninh haih zoux waaic mbuo. Liuz maaih nyungc mbuo gunv jiu tong huin mienh daaih lorz doic, gorngv mangc gaax haaix norm dorngx mv buangv hnyouv fai, haaix norm dorngx dongh mbuo haiz siou jienv hnyouv mun hnyouv fai, gaatv deix bun jaiv. Ok, maiv haic, maaih nyei, maaih gaatv deix jaiv. Maaih nungx naaic yie maah, yie meih Weic duqv hnangv naaic nor, weic duqv hnangv naaic nor aengx mbeu, nduov, daaih daanx da'nqaang bun yie maah, daaih nor mbeu. Wuov la'nyauv sic naaic laah, se gorngv mv maaih longx, maaih liuz gorngv mun haic. Gorngv mun haic, buoz yaac mv njormh la'haaix, nyei haaix yaac mv kuv, oix mingh nziaauc yaac haiz mv orn, gorngv hnyouv henh nyei, mv jaiv liuz nor, za'gengh buatc yietc nyungc kouv nyei hnangv gorngv, gorngv hoic ganh, aapv ganh, zoux ganh kouv, hnangv fin-saeng gorngv nor hnangv laih sox fai, fai hoic ganh nyei, nzunc baav naaic mbuo haiz hoic mbuo ganh kouv haic oc. La'nyauv sic naaic mbuo zuqc jaiv, gorngv hmuangv doic fai mbuo ganh nyei buonv-sin fai, fai maaih la'nyauv sic. Yie buatc aav laai nor, caux mienh nor mv maaih la'nyauv sic, ninh ganh la'nyauv sic, ninh ganh buonv-sin, ninh ganh buonv-sin, ninh ganh buonv-sin jaiv mun la'nyauv. Hnangv gorngv hnangv jangx gorngv nor, jangx mbuo gorngv, mbuo maaih naaiv deix siec diuh ndiouh mv gunv yietc zungv oc, mbuo zungv maaih nzoih mv baac hnangv mbuo ganh nyei nza'hmien buonc mbuo norm-norm hmuangv doic nyei, mbuo ziouc se zungv maaih la'nyauv nyei sic hnangv. Mbuo jiex daaih gorngv taux fin-saeng zanc-zanc gorngv fin-saeng mv baac benx fin-saeng njaaux mbenc duqv deic-sou longx nyei njaaux nyei, fin-saeng mv caux aav dorc nzaeng jaax fai, ziouc se maaih nyei oc. La'nyauv sic ziouc se maaih nyei fai, da'maaih nyei mv baac mbuo haaix nor haih bun jaiv, hnangv naaic nor mbuo haih lorz jauv cuotv. Gorngv meih zoux wuov, mangc liuz mangc meih nyei hmien mueic liuz, dunh yunh nzengc aqv, maiv nyungc la'nyauv sic aqv, hmuangv doic gu'nyuoz. O, dunh yunh gorngv mv fiuc lorh, yietc nyungc yaac mv maaih, dunh yunh nzengc. Dunh yunh nzengc. Porv mengh deix gaax, porv mengh dangh. Laah maaih lorqc, mbuo daaih maaih nyei, maaih nyei. Ndau wuov, a'hnoi mv gorngv lauh gorngv fatv nyei jiex daaih naaiv leiz-baaix naaiv, maaih dauh, ndau wuov, maaih dauh muoc lorqc, ndau wuov hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mbuo naaiv, ninh zoux duqv ndau wuov, zoux duqv deix zingh nyeic daaih. Ninh zoux duqv buo norm daaih nor, ninh oix yie zorqv norm ginv bun ninh m'sieqv dorn orqc. Liuz nor, yie ginv norm bun ninh, yie buatc norm nor za'gengh horpc ninh, ninh gorngv bun ninh, yie ginv bun ninh, ninh mv duqv ginv aqv, ninh mv yiem norm ziangh hoc yie ganh ginv liuz nor bun ninh. Ninh gorngv, ndau wuov ninh gorngv yie ginv naaic, ndau wuov gorngv, ndau wuov hnangv gorngv mienh gox mienh ginv la'haaix, loz-hnoi mienh la'haaix, yiem nqa'haav mbong nyei mienh fai wuov ndaangc nqa'haav lauh gox nyei mienh la'haaix ginv. Ginv, ginv hnangv gorngv ih jaax lungh ndiev haaix horpc lungh ndiev nyei mienh ginv. Ninh gorngv jienv mingh yie daaih jatv jienv mingh. Yie buatc naaiv naaic doix ninh nyei aqv, baac ninh gorngv mv doix ninh. Wuov deix nor ninh maaih camv norm mv baac ninh kungx duqv daaih nor ninh daaih hietv jienv ndau wuov kapv la'haaix fai hietv jienv ndau wuov faang la'haaix siou jienv longx-longx nyei. Mv zeiz daaih longc aqv. Norm nor ninh duqv daaih nor ninh oix zuqc longc nyei aqv. Yie buatc ninh hingh, yie mv oix bun ninh maaih daaih daaih mingh dapv jienv siou longx-longx nyei, zorqv ga'naaiv mbuoqc dapv jienv guon jienv longx nyei siou jienv, haiz mv longc nor haiz, yie haiz mv oix bun ninh maaih nor ga'naaiv, yie oix bun ninh maaih hnyouv, yie oix bun ninh longc aqv. Ninh mv norm mbuoqc mv norm nor, ninh duqv daaih nor ninh dorh jienv nor ninh za'gengh longc aqv lorqc. Ninh zoux fin-saeng nor ninh oix zuqc dapv ga'naaiv la'haaix, hengx jienv mingh longc aqv nyei. Naaiv ninh gorngv mv zeiz, ninh gorngv oix duqv norm gaax aqv. Nor meih duqv daaih longc nyei laah, meih kungx siou aqv, siou jienv jiex mbuov deix wuov. Naaiv za'naaic nzaeng jaax mingh gorngv gauh phone mv janx, za'naaic guon nyei phone mi'aqv. Gauh kaav, meih naaic, meih naaic mv ndongc yie, yie naaic dunh yunh nzengc oc. Ih hnoi nyei, ih hnoi nyei, ih hnoi gaengh maaih nzaeng jaax nyei, ih hnoi dunh yunh nzengc. Ih hnoi, ih hnoi mv baac dunh yunh nzengc. Mbuo gorngv jiex daaih hnoi gorngv lorqc, ih hnoi, weic zuqc ih ndorm jiez sin daaih dangh gaengh duqv gorngv waac nyei. Ih hnoi nor se mv gaengh duqv dunh yunh nyei, ih hnoi mv baac dunh yunh nyei. Se dunh yunh aqv se gorngv deix njaaux yaac gorngv deix zien nyei oc, mienh muoz, duqv bun mbuo duqv juangc jienv hnamv. Yiem hmuangv doic mv zeiz hungh hec, i dauh dorh hmuangv doic gu'nyuoz mv zeiz hungh hec. I dauh i nyungc hnamv, i sung nzuih, biei norm m'zing, i norm maengc, mv zeiz hungh hec aqc nyei. Mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv dorh jienv oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dorh jienv mbuo, bun mbuo hnangv haaix nor haih ceix wuonv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo haih maaih hmuangv doic wuonv nyei gauh ndoqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv nyei nyungc-nyungc hnangv jangx mbuo gorngv nor, mbuo zoux nyei mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, liuz bun mbuo mv zuqc baaic hmien, mv zuqc nyaiv, mv bun Tin-Hungh nyei mengh, bun Tin-Hungh nyei mbuox nyaiv oc, liuz mv bun mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv nyaiv. Ga'kaeqv ih jaax hnoi baamh mienh nyei naaiv benx zien nyei oc. Hitv naaiv gorngv longc zien nor, mv zeiz gorngv a'njaaux. Mbuo ih jaax hnoi baamh mienh aah, mv hiuv duqv nyaiv, mv gunv nyaiv oc, mv gunv oix zoux haaix nyungc ndongc haaix waaic yaac mv gamh nziex, mv gunv zoux ndongc haaix waaic yaac mv gamh nziex gorngv Tin-Hungh haih waaic mengh fai. Ninh mbuo mv gunv aqv. Mv gunv zoux ndongc haaix waaic, ninh mbuo yaac mv gunv gorngv, o, ninh mbuo haih hmien, haih baaic hmien fai, ninh mbuo muoz-doic cien-ceqv domh mienh diex maac haih baaic hmien. Ninh mbuo zoux nyei jauv ninh mv gunv aqv, mv gunv zoux liuz haih bun fu'jueiv, dongh ninh mbuo yungz cuotv daaih nyei fu'jueiv haih ndortv hnyouv, mun hnyouv, liuz nqa'haav haih benx ninh mbuo nyei ปมด้อย oc, jiex Taiv waac gorngv heuc ปมด้อย fai dingc hnoi zoux bun ninh mbuo mun hnyouv benx naanc yiem ninh fu'jueiv. Ih jaax hnoi mienh nyei hnyouv naaic gengh waaic gau, ndortv taux ndoqv, waaic gau. Hnangv naaic nor, gengh oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo, bun mbuo zanc-zanc oix zuqc gengh gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, liuz bun mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov norm hnoi mbuo ziouc mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz nyei oc. Hnangv nor gengh oix zuqc tov Tin-Hungh tengx gauh kaeqv oc. Fin-saeng gengh oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo. Qiemx zuqc haic. Nor wuov yie ganh hnangv meih gorngv nor, yie ganh benx fiev sou nyei mienh, njaaux sou nyei mienh, mv baac yie ganh benx yietc dauh mau gau, benx yietc dauh mau haic. Fin-saeng fin-saeng nyei jauv naaiv daaih maiv haih biaux, maiv haih biaux mv ndutv. Mv gunv mbuo ndongc haaix hiuv ndongc haaix haih, mv baac mbuo daaih ndo wuov nyei maaih dorngx nzaeng nyei. Yie mbuo i hmuangv maaih ziex nyungc yie mbuo mv haih zoux, maaih yietc nyungc mv baac yie mbuo haih nzaeng jaax, nzaeng jaax liouc nyei. Maaih deix yiem sieqv dorn naaic ninh waac zoqc nyei. Ndo wuov gauh camv naaic, yie hnamv daaih meih mbuo i dauh yaac buangh caux yie nyei. Gorx-kaeqv se kaeqv nyaam, mv zeiz maaih qangx zanc-zanc duqv caux jienv gorx-kaeqv juangc yiem weic gong nyei jauv weic dorngx dauh mv mbienc daaih. Mbuo juangc yiem juangc nyanc ndongc haaix yaac maaih fin-saeng fin-saeng weic zuqc mbuo hnamv doic daaih liuz aeqv, mbuo yaac longc lauh daaih nor, meih gauh bungx hnyouv yie, yie gauh bungx hnyouv meih, maaih haaix nyungc aeqv, mbuo bungx laangc nyei gorngv cuotv. Se gorngv mbuo kaeqv mienh daaih caux mbuo yiem fai mbuo mingh mienh nyei dorngx nor, mbuo yaac oix zuqc buang hmien diev nyaiv, mbuo yaac oix zuqc gem jienv deix nyei, mbuo mv bungx laangc za'gengh koi nzengc hnyouv. Mv baac i hmuangv mbuo juangc yiem naaic, maaih haaix nyungc meih yaac gengh zimv duqv, meih gengh koi nzengc hnyouv gorngv cuotv daaih. Yie zimv duqv, yie koi nzengc hnyouv gorngv cuotv daaih mbuox meih mi'aqv. Weic zuqc mbuo bungx laangc doic, janx waac gorngv benx ndo wuov safe space bun mbuo ndo wuov koi mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor, ndo wuov mbuo gengh maaih ndo wuov maaih dorngx fin-saeng fin-saeng nyei weic haaix diuc? Weic mbuo hnamv doic, mbuo guaax hnyouv doic liuz, mbuo nzaeng deix mv fih hnangv nyei jauv hnangv. Mv baac yietc nyungc yie samx mangc ndo wuov laai caux gorx-kaeqv, aav lamh deix nzunc nzunc, yie haih gorngv nzunc nzunc, mbuo yietv maaih dingc ziangx nyei domh gong. Hnangv mbuo mv lauh naaiv mingh njaaux Ging-Sou yiem Hà Nội, mv lauh naaiv yaac mingh koi ndo wuov wuic yiem ndo wuov ziex norm zipv yiem Taiv deic. Saadaan gengh ziangh hoc fatv deix naaic, yie mbuo i hmuangv aav lamh deix nzunc nzunc maaih dorngx nzaeng, mv zeiz hlo nyei sic diqv dien hnangv. Mv baac ninh za'naaic ndo wuov nyei, meih jaa diqv dien youh, yie jaa diqv dien zaangh daaih dangh daaih, ziangh ndui nyei mi'aqv. Zoux daaih hnangv hnangv, aa yaa, naaiv zoux fu'jueiv nyei sic zoux hnyouv ni, doix qaqv mingh nzaeng guangc naaic zoux haaix nyungc. Mv qiemx zuqc hnangv naaic zoux. Saadaan gengh ninh lorz dorngx daaih cuoqv mbuo qiex jiez, lorz dorngx daaih zoux bun i hmuangv fin-saeng fin-saeng naaiv. Oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo nyei win-wangv gengh mv bungx guangc mbuo. Yie jangx duqv nzunc nzunc ninh daaih hnangv nor zoux bun yie mbuo. Yie mbuo i hmuangv oix cuotv jauv, norm-norm gong-bou, nzunc nzunc haengh douh nyei gong, norm-norm kuv fienx nyei gong naaiv, yie mbuo daaih mbenc jienv hnyouv, mv lauh daaih zuqc nzaeng dangh jaax nor. Maaih gau mbienc gau mingh nor daaih, mbuo daaih mbungh hnyouv guenx naaiv nyuoqc. Fin-saeng gorngv naaic, yie jangx zuqc ndongc wuov maaih nzunc nor, yie caux nyei ninh zouv, ninh zouv ndongc wuov, zouv laaix daaih kuv gauh lorqc, hietv deix ndongc wuov ngongh orv, ninh zouv daaih mau nyei nor. Ninh gorngv, yie gorngv, o, mbuo naaiv zoux naaiv, ninh longc hnyouv zouv bun yie nyanc nyei. Mbuo i dauh haaix longc nyei nzaih gaeqv ninh, ninh nzaih mingh hei maaiz nzuonx daaih zouv yie mbuox ninh mv longc zouv nzaaih oc, zouv zaamv deix ndongc wuov, yie nyei ndongc wuov, ga'naaiv ndongc wuov daix oc, nyutc zeiv, nyutc zeiv, nyutc zeiv maiv nangc henv, zuqc simv deix ndongc wuov nzaaih jauv nor, ninh zouv liuz nzaaih mv dien. Yie gorngv, ninh gorngv, yie mbuox meih mv longc zouv nzaaih ni, meih zouv deix nzaaih deix niaa. Ninh gorngv, o, hnangv nor nzaaih naaiv meih mv longc nyanc aqv maah. Nzaaih naaiv meih mv longc nyanc aqv. Yie gorngv nzaaih deix meih gorngv hnangv nor nyanc, yie mv nyanc duqv lorqc. Yie ziouc gengh mv nyanc aqv. Zinh haiz oix nyanc gorngv mv fungc lorqc. Yie haiz nzaaih mv dien, yie zouv haiz oix nyanc gorngv, baac yie gorngv joux waac mi'aqv. Yie gorngv joux waac, ninh gorngv meih mv longc nyanc aqv. Yie ganh nyanc, yie buatc ninh ganh nyanc, ninh mv bun nyanc. Ninh gorngv ziouc heuc nzaaih, ninh, yie haiz gauh fiqv gorx, yie haiz ganh kouv nyei, yie ganh kouv, dangh ninh leih go ziouc ninh mingh simv jienv yie ganh bingx jienv mingh nyanc nyei. Gorngv liuz ganh hoic ganh, mv dien sic aqv, mv dien sic aqv, fin-saeng gorngv nor, ih hnoi jauv deix jauv lorqc. Yie naaic gorngv, yie naaic ga'nziex gorngv, gorngv naaiv diqv nziex mv duqv nyanc, ninh zouv kuv nyei, duqv nyanc. Meih nongc gauv qangv nyei fai? Nongc gauv qangv, yie maaiz i lorqc bun meih naetv jienv zuqc baengc mv dungx bun gorngv waac. Mv gorngv waac nor ziouc mv maaih waac zeiz. Gorngv waac faix fim lorqc, ih hnoi daaih zuqc faix fim camv. Yie mbuo nzaeng jaax mangc nyei mv baac se gorngv, ndo waac hnangv gorngv fin-saeng gorngv, o, ih hnoi daaih nzaeng jaax maaih camv nyei, nzaeng jaax weic zuqc nzaeng jaax nzunc faanv naaic mbuo koi mbuo hnyouv daaih gorngv nor, yie buatc naaic, mv nyungc waac nor mbuo caux ga'nyiec mienh, buoz-tong mienh mbuo maiv gorngv, mbuo maiv nzaeng, mbuo maiv gorngv, mv baac mbuo ih hnoi nor mbuo gorngv hnangv aqv. Dauh baav nor nzaeng jaax nor, ninh mbuo horpc, ninh mbuo gorngv mbuo ih hnoi daaih mv nungx nzaeng jaax maah, longx-longx nyei. Fin-saeng ndo waac laaix yie za'gengh buatc maaih norm hnoi daaih nor, ninh gengh nzaeng jaax longx gorx, weic zuqc ninh nyei m'sieqv dorn naaic, ndo waac nzengc baengx liouh liouh nyei, mv haih gorngv waac. M'nzeic cuotv hnangv, hnangv gorngv waac, wuov ninh mbuo mv nzaeng jaax naaic, ninh mbuo mv nzaeng jaax laah. Meih oix hnangv nor nyei fai? Meih oix hnangv nor nyei fai? Bueix nyei ndau, mv baac uv hnangv. Longc jienv jiex lorqc se, gengh zien norm mbuo gengh daaih daaih hnamv taux mbuo hmuangv doic, gorngv mbuo maaih zien hnamv bun doic, mv gunv mbuo mv duqv hinc gaam cuotv lorqc, mv duqv hnoi-hnoi gaam, gorngv yie gorngv gaam bun meih, gorngv meih gorngv gaam, gorngv yie, o, darling, honey, wuov fai, gorngv duqv ndongc naaic gaam, mv baac mbuo maaih zien hnamv bun doic. Mv gunv mbuo yietc hnoi nzaeng 10 nzunc jaax, mbuo yaac se haih juangc jienv yiem duqv nyei. Mv baac gorngv mbuo mv maaih zien hnamv bun doic, mbuo maaih hieh hnyouv nor, mv dungx gorngv lorqc, mv maaih nzaeng jaax yietc hnoi. Yietc hnoi mv nzaeng jaax gorngv gaam gorngv mv fungc aqv, mv baac maaih hnoi nor dangh liemh zeih liemh zeih zungv caeqv nqoi doic, caeqv nqoi jaax yaac maaih orqc. Hnangv naaic nor se bun cing gorngv longc jienv jiex se mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh yaac laanh hnamv laanh. Mbuo gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei hmuangv doic nyei gorn-ndoqv, mbuo haih laamx jienv mingh, mv gunv maaih deix sic hlo fai faix, mbuo yaac haih guangc duqv zuiz bun doic nyei aqv. Hnangv naaic nor, liuz mbuo yaac haih nor nanv jienv buoz laamx jienv mingh, dongh mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo laengz ngaengc waac yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem zuangx mienh nyei nza'hmien, dongh mbuo laengz waac bun doic wuov. Hnangv naaic nor, gengh zuqc tov Tin-Hungh tengx jienv, gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo hnyouv, bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv zeiz kungx zoux horpc mbuo nyei hnyouv hnangv orqc. Hnangv nor, nor mienh muoz, laengz zingh orqc, laengz zingh dongh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv orqc, yiem naaiv norm hoc dauh orqc, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih norm hoc dauh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo duqv longx siangx longc ziangh hoc hoqc hiuv weic ceix hmuangv doic. Mbuo hnangv nor yiem hmuangv doic gu'nyuoz hnangv haaix nor haih ceix wuonv mbuo hmuangv doic, bun mbuo hmuangv doic haih bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, bun mbuo hmuangv doic haih hnangv jangx gorngv zoux nyei sic bun ga'nyiec mienh duqv buatc taux yaac oix taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz mbuo zoux nyei nyungc zeiv, zoux nyei nyungc-nyungc yaac bun mbuo nyei fu'jueiv haih benx hnangv jangx gorngv maaih wuonv hnyouv yiem ninh mbuo maengc. Naaiv longc jienv haic oc, yietc kang jiex kang gengh longc jienv taux mbuo nyei maengc, taux mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo zoux nyei yietc zungv se weic tengx mbuo ganh hmuangv doic oc, mv zeiz duqv tengx taux yie mbuo. Dongh mbuo hoqc hiuv nyei oc, mbuo zoux se tengx mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei hmuangv doic oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Liuz yiem bieqc diqc norm hnyangx 2026 mbuo aengx manc-manc nzuonx daaih mangc gaax fin-saeng aengx mbenc jienv haaix nyungc hoc-dauh oc, nzuonx daaih njaaux mbuo oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz nqa'haav laai tov fin-saeng oc, fih hnangv nyei oc, daux gaux weic mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz oc, dongh maaih hmuangv doic nyei, mv gunv maaih la'nyauv nyei fai, fai maiv maaih la'nyauv, mv baac mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh nyei en dorh jienv mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi oc. Ndau wuov qiex bun nutv heuc daux gaux weic ninh nyei sieqv oc, yie hnamv daaih hoqc gong yiem naaiv Zingh Maix, yiem naaiv maengx ciex ndaix ciangv oc, gorngv ndau wuov benx deix butv deix haa lo haaix oc, zuqc mingh zoux gong nziouv nyei, lungh ndorm nziouv nyei, juqv norm zuqc mingh taux wuov ciex ndaix zaamc zoux gong aqv. Hnamv daaih naaiv butv haa daux kouv deix mv bei. Laaix Zingh Maix nyei mienh butv haa camv nyei oc. Yie mbuo nyei gong mienh butv haa, yie ganh butv haa, nyei dorn butv haa. Yie hiuv duqv nyei mienh nor, yietv liemh zeih ninh yietv namx siepv daaih mv bei hnangv nor mv bei liuz nor, mienh mienh butv haa camv haic. Yaac tov daux gaux weic deix, ndau wuov tov fin-saeng daux gaux weic deix yie maaih deix haa nor, mv baac kouv deix nyei, mv baac zinh longc deix. Wuon baengc ganh njaaux. Ganh hnyouv Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Ziouv aac, yie mbuo maaih buonc duqv benx Ziouv nyei dorn, duqv benx Ziouv nyei sieqv, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo gengh haiz duqv longx haic. Za'gengh benx yietc nyungc longx haic nyei cien, dongh yie mbuo bietv mv duqv, mv baac baeqc baeqc nyei duqv mv norm cien caux Ziouv Tin-Hungh, duqv meih nyei hnamv yiem tin-dorngh cing-nzengc haic nyei hnamv njiec taux yie mbuo la'hlopv haic nyei baamh mienh. Duqv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei korv-lienh, dongh yie mbuo mv duqv zoux haaix nyungc longx bun meih, yie mbuo kungx ziqc zuiz meih, kungx cuoqv meih, zoux dorngc meih, dorh meih mingh ding ziepc nzaangc jaax ziex nzunc ziex nzunc nyei, mv baac meih yaac guangc, meih yaac nyaangc bun yie mbuo. Yie mbuo duqv nyei, maaih nyei, hiuv nyei, yietc zungv benx Ziouv baeqc baeqc ceix bun nyei en, baeqc baeqc ceix bun nyei fuqv. Ih zanc yie mbuo juangc jienv mangc taux naaiv 2026, 2025 yie mbuo hoqc nyei hoc-dauh dorng ziangx ih muonz fai naaiv norm leiz-baaix. Ndaangc yie mbuo guon, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Laengz zingh meih bun gorx-kaeqv mv gunv ninh maaih gong camv nyei, maaih deix nzunc baav maaih baengc kuonx hoic ninh. Ninh yaac diev jienv, ninh yaac siev jienv ninh nyei ziangh hoc duqv longc naaiv norm dienx nyei za'eix bun yie mbuo haih duqv juangc jienv bun Ziouv nyei waac mbenc cuotv daaih yaac duqv juix cuotv gormx naaiv lungh ndiev. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun aa Lai, ninh benx yietc dauh mienh lunx mienh, maaih qaqv camv nyei, maaih cong-mengh camv nyei, maaih banh zeic camv nyei. Tin-Hungh yaac longc ninh liuc leiz Ziouv nyei gong, yiem yietc norm dorngx jiex yietc norm dorngx, yiem yietc bouc jiex yietc bouc, tengx jienv ninh haih duqv fu-sux Ziouv, yiem fu-sux gorn nyei gong, yiem fu-sux hmuangv doic nyei gong. Yaac laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv ninh mbuo i dauh nyei hmuangv doic. Ninh mbuo se ganh yaac maaih, i dauh zungv maaih jaaiv mun nyei baengc. Ninh mbuo sin-sei maaih dorngx yaac mv wangc siangx. Maaih ziex nzunc yie mbuo hmuangv doic yaac maaih taux hau nyei jauv, maaih dorngx mv bieqc hnyouv, mv baac laengz zingh Ziouv tengx yie mbuo haih hingh duqv jiex, haih guangc duqv njiec daaih, yaac aengx mangc jienv Ziouv nyei gong hungx jienv wuov ndaangc mingh. Ndaangc yie mbuo setv, yie tov Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo jangx taux naaiv Qom Pun Nutv nyei sieqv, ninh duqv hoqc gong yiem Zingh Maix yaac buonv-sin yaac mv nangc wangc siangx, maaih deix baengc kuonx hoic. Lungh ndorm yaac zuqc jiez sin nziouv nyei daaih mingh zoux gong, qiemx zuqc buonv-sin nyei qaqv camv nyei. Ziouv aac Ziouv, Ziouv ganh zorng-mbenc bun, Ziouv ganh bun qaqv ninh, doix ninh nyei buonv-sin qiemx zuqc, ninh nyei buonv-sin mau haaix norm dorngx, weic haaix nyungc baengc fai weic haaix nyungc zeqc naanc, Ziouv ganh hiuv. Ziouv ganh tengx ninh haih hingh duqv jiex. Ziouv ganh tengx ninh haih maaih noic diev duqv. Ziouv ganh tengx ninh bieqc cuotv yaac simv duqv jiex nyungc-nyungc waaic nyei, hiuang hietv nyei sic, yaac bun ninh maaih noic zoux ninh nyei gong, yaac haih zoux duqv ziangx bun gong-ziouv yaac buatc ninh zoux nyei jauv maaih lamh longc yaac a'hneiv ninh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv gorx-kaeqv oc. Ninh nyei buonv-sin mv lauh mv lauh yaac buangh zuqc wuon-baengc, buangh zuqc hlaax baengc daaih hoic ninh kouv nyei. Maaih qangx yaac oix zuqc ndau wuov nyanc ndie camv nyei. Maaih qangx nyanc ndie yaac tengx mv duqv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ganh haih tengx duqv, Ziouv Tin-Hungh ganh buatc ninh nyei buonv-sin mau nyei dorngx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx ninh nyei buonv-sin nyei gaeng haih henv borngz duqv hingh nyungc-nyungc hieh gaeng hieh baengc fai wuon-baengc hlaax baengc dongh bieqc taux ninh nyei sin. Caux jienv Ziouv nyei naamh nyouz dongh yiem Zingh Maix nyei mienh muoz tiuv jorm namx nyei jauv zoux bun ninh mbuo butv cuotv baengc, butv cuotv hlaax baengc, wuon-baengc siepv nyei. Tov Ziouv tengx bun ninh mbuo haih longx henv. Lai nyei jaaiv yaac fih hnangv nyei dongh paaix liuz, tov Tin-Hungh ganh bun ninh nyei orv, bun ninh nyei ndopv ziangh ndipc siepv nyei, bun ninh buonv-sin haih duqv longx henv daaih. Taux yie mbuo aengx zoix buangh, aengx gapv jienv doic fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem Ziouv nyei gong. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec yietc zungv jiu-baang mienh muoz doic oc. Ziouv aac, dongh ninh mbuo duqv maaih buonc orn hnyouv, maaih buonc yaac mbienx yie mbuo dengv jienv yie mbuo juangc jienv zoux nyei gong, nqa'haav hingv aengx dorh mingh muangx nyei mienh muoz. Tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv njiec dauh dauh nyei m'normh dongh duqv zipv haiz Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, butv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, zunx yiem ninh mbuo nyei hnyouv, hlo yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Ziouv aac, laengz zingh meih, dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh laai, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Benx hnyouv qaqv. Liuz nor ih hnamv daaih ndau wuov maaih ih hitv naaiv se lungh hnoi zanc mbuo maaih mienh bieqc muangx dienx taaih zoqc deix mv baac yietv cuotv liuz njang hnoi hingv hmuangx nor yie buatc maaih mienh muangx camv gorx, laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz naaiv yie mbuo dingh njiec liuz naaiv aengx mangc gaax haaix zanc buangh doic naaiv manc-manc lorz jienv zanc gaengh hiuv duqv haaix norm hnoi hnamv daaih nziex haih cuotv hnyangx beiv oc, deix yie mbuo norm guanh aqv. Hnangv nor se baengh orn nyei, hitv guanh, hitv guanh fin-saeng mbuo mv baac daaih nor jiez gorn buonc njang yie mbuo naaiv jiez gorn zoux gong. Hnangv nor bye bye oc, bye bye. Bye bye oc.